Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi bi jalan bacut, sayang ureueng nyoe hana pat dong. Na tamong keunoe dalam mi na pat duek bak meudan. Na bi jalan bacut. Bi jalan bacut, sayang umi-umi pat likot na nyang tingku-tingku aneuk miet. Bèk na dong inan bak pintoe rot. Panitia kadang ho keujak, anteuk pun meukarat-meukarat. Beuna jalan lalu. Beuna jalan keuneuk jak. Tanyoe ureueng inong Aceh beuteumatéh-teumatéh, bèk meulawok-lawok inan. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana warhamana bi ni'matil imani wal islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islam ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa ta'iz zakah, wa tasuma Ramadan, wa tahajjul baita in istata'ta ilaihi sabila. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tusyba', wa 'ainin la tadma', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah hingga dengan malam yang mulia nyoe mantong neubri kesadaran, kemudahan, kesempatan, kepercayaan kepada geutanyoe banmandum inong dan agam, tuha dan muda, untuk terus berada dalam agama yang diridhai oleh Allah, dalam iman yang dengan na iman besar kemungkinan dan kesempatan geutanyoe akan mendapatkan ridha Allah baik di dunia ataupun di akhirat kelak. Tanpa iman, tanpa Islam, maka jangan pernah kita impikan bisa berada di alam syurga. Karena siapa saja yang tak sanggup mempertahankan iman dan Islam, ataupun tidak paham dengan pengertian iman dan kelakuan yang ada dalam Islam, otomatis geutanyoe hana taturi Allah membawaki secara jelas geutanyoe akan menjadi makhluk yang membangkang terhadap aturan-aturan Allah. Iman dan Islam merupakan dasar permulaan untuk terjadinya nikmat yang lain dalam kehidupan geutanyoe umat manusia. Sehingga Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe geutanyoe tatem peuguna iman ngon Islam nyang kana di dalam kehidupan geutanyoe, di dalam dada dan jiwa geutanyoe manusia, maka Allah neumeujanji akan neubri nikmat nyang laén, artinya akan Allah Taala bri keuseumpatan nikmat, dipastikan itu menjadi rahmat. Nyang geukheun deungon rahmat, nikmat nyan jeuet keukuatan bagi geutanyoe untuk taibadat. Nikmat nyang na bak geutanyoe nyan jeuet keu rahmat, sehingga lé geutanyoe seulamat daripada perbuatan maksiat. Tetapi kalau seandainya nikmat dan Islam itu tidak berlaku dalam udeb geutanyoe, geutanyoe tapeugah Islam cuman tapeugah mantong, beriman cuman sekedar pengakuan mantong, hana bak keujadian bak keuhidupan geutanyoe. Allah neumeujanji ka lheueh neubri teumpat, ka lheueh neupeugét teumpat, dan teumpat nyan teungoh neujok sak kepada manusia-manusia yang tidak bisa menyelamatkan iman dan Islamnya semasa inoe di dunia. Maka, oleh kareuna nyan, beurangkasoe mantong nyang ék geupeutheun iman, beurangkasoe mantong nyang ék geupeubuet lagée atoran nyang na dalam Islam, kiban ilée iman. Iman mak meutuwah, pengakuan, keyakinan, itu dikatakan dengan iman. Tayakin na Allah, tayakin beutôi Nabi Muhammad, dan lé geutanyoe uroe ngon malam seulalu saja tailah daya, tausaha beurôh geutanyoe ureuëng patéh asoe Al-Qur'an, dan kita percaya ada malaikat, dan kita sangat meyakini akan ada hari kiamat, dan selanjutnya geutanyoe hana akan tapeusalah ureuëng laén, tetapi geutanyoe siap menerima apa adanya sebagaimana qada dan takdir Allah yang berlaku kepada geutanyoe inoe di dunia. Singkatnya, yang dikatakan dengan iman, geutanyoe meyakini apa yang telah didatangkan oleh Allah melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam nyan peue teuma? Nyang geukheun deungon Islam adalah perbuatan. Iman merupakan keyakinan, Islam merupakan perbuatan. Artinya, apa yang kita dapatkan dalam iman, itulah yang dikategorikan dalam Islam. Itulah yang diistilahkan dengan nama Islam. Apa itu Islam? Satu keyakinan, saboh meuneumat, pedoman. Islam nyan pedoman nyang geutanyoe jalani dalam kehidupan. Makanya lé ureuëng nyang geupeugah droe geuh Islam, maka ureuëng nyan seumbahyang siuroe simalam limong watée, hana geumalasan. Berani kita mengatakan diri kita Islam, maka kita berani melakukan salat lima waktu. Meunyoe geutanyoe ka berani talakukan salat lima waktu, maka kita sangat setuju dengan apa saja yang telah Allah Ta'ala amanahkan dalam Al-Quran, dengan apa yang telah Rasulullah pesankan di dalam sabda-sabdanya. Berbeda tu. Jiôh that. Jiôh that beda uroe nyoe. Tanyoe Islam cuman bak babah. Tanyoe Islam uroe nyoe nyang na carông bak peugah-peugah. Hana carông bak tapeubuet. Buktinya, sampai deungon uroe nyoe geutanyoe han jeuet lom tapiôh. Lidah geutanyoe gohlom dipatéh, keu bék dipeugah salah gob, bék diupat ureuëng laén. Até geutanyoe mantong hingga deungon hari ini, hingga deungon detik ini, iri dengki terhadap kehidupan orang lain. Padahai nyang geukheun deungon ureuëng Islam, Nabi neupeugah di antara tanda ureuëng nyan ureuëng Islam, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nih." Beurangkasoe mantong nyang Islam geuh nyan ka mulai gét, Nyoe lagée contoh malam nyoe, nyoe nyang minét nyoe göt ilée siat nyoe. Tanyoe ureuëng Islam. Nyoe nyang jak keunoe malam nyoe inong agam tuha muda Islam geutanyoe. Na göt Islam nyang na bak geutanyoe. Kiban makna göt? Adakah dengan Islam nyoe akan trok tanyoe dalam syurga? Akan bisa melepaskan diri geutanyoe daripada jaminan lepas daripada neraka? Selanjutnya menang dengan tatamong dalam syurga? Itu masih misteri dan masih jauh. Sekali hal nyang peureulée geutanyoe pertanggungjawabkan di dalam kehidupan di dunia ini. Meunoe ma, ureuëng Islam nyan bang meunoe jih. Nyang geukheun ureuëng Islam di Rasulullah, peureulée dakwah nyoe keu ngat tapeugah ata-ata modern nyoe. Kon mandum, meunyoe mandum pajan tareumpok peugah. Lé ureuëng nyang geuduek lam dayah meuthon-thon, lé Imam Al-Ghazali nyang neubleuet di ateueh Al-Qur'an, neupareksa asoe Al-Qur'an, neupareksa hadis Rasulillah, dudoe Imam Ghazali neupeugah meunoe, "Andai kata neupeupanyang umu lôn lé Allah Taala sampai dengan masa yang tidak terbataskan, neuyue peugah lé ureuëng droen bak lôn teuntang iman dan Islam, maka demi Allah, lôn leumbot jaroe hana mampu untuk lôn peugah." Kenapa? Karena yang mengerti tentang iman, yang memahami tentang Islam, hanya Allah, hanya Rasulillah lah. Tok Nabi Muhammad nyang biet-biet muphom lagée nyang neupeugah lé Allah Taala. Óh lheueh nyan Nabi neuyue peugah bak sahabat. Óh lheueh nyan lé para sahabat lagée neupeugah lé Rasulullah, lagée neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an. Kiban neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Wala ya'lamu ta'wilahu illallah warasikhuna fil ilmi." Tak ada siapa-siapa yang bisa mengerti isi Al-Qur'an kecuali Allah dan na ureuëng laén, artinya na makhluk nyang na dalam dunia nyoe nyang neubri hak lé Allah, artinya neubri keuseumpatan. Soe ureuëng nyan? Warasikhuna fil ilmi. Orang yang diberi kesempatan oleh Allah nikmat yang banyak dan benar bermanfaat nikmat nyan kepada ureuëng nyan, na kheueh ilmu agama yang mendalam. Artinya ilmu yang teramalkan. Maka jih bunoe na doa beu. Watée sigohlom lôn mulai peugah haba na lôn doa bacut, na neukheun amin ngon hana hom neuh. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, bék neubri keu kamoe iéleumé nyang iéleumé nyan hana manfaat keu kamoe. Kiban iéleumé hana manfaat, tateupeue, tateupeue, tapi lheueh tateupeue hana ék tapeubuet. Nyoe teungku berbahaya. Maka di antara ureuëng Islam nyang gét, tarku ma la ya'nih neupeugah lé Rasulullah. Kalau seandainya kita ingin melihat, bagus tidak Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe? Nyang namanya Islam gét. Watée trok bak geutanyoe na gét. Islam nyan gét. Watée iduek bak aneuëk geutanyoe na gét. Lagée bajée até teungku. Bajée meuhai. Meunyoe geusok bak ureuëng hana meu'oh saoh, nyan bajée nyan hi murah. Beda dengan ureuëng nyang memang lagak droe geuh, boh bajée brok hi bajée meuhai. Meunan cit Islam. Meunyoe ata geupeubuet lé ureuëng laén, bék geupeubuet. Meunyoe ureuëng nyan hak untuk peubuet, nyan cit gét laju. Teutapi meunyoe geutanyoe peubuet, seumbahyang limong watée ata peubuet kadang han jeuet keubuet. Maka meunyoe keuneuk tanyong lé geutanyoe, na gét Islam bak geutanyoe, bak aneuëk tanyoe, bak keuluwarga tanyoe, bak masyarakat geutanyoe, ataupun para pimpinan geutanyoe, gobnyan ureuëng Islam, na gét Islam nyan bak gobnyan peue hana? Nabi neukheun, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nih." Di antara tanda Islam itu sudah mulai baik pada seseorang, maka ureuëng nyang keuneuk gét dalam Islam mampu tarku ma la ya'nih, meninggalkan perkara yang tak penting untuk dirinya, jangankan untuk akhirat, kadang meukeudônya teungku hana faedah. Nyoe lagée nyoe geukheun ureuëng Islam nyang ka meuhi gét. Hana jak duek bak keudè kupi jak peuhabéh watée poh-poh 7 beungoh. Teubiet poh 8 malam duek bak keudè kupi sampoe poh 4 beungoh. Peubuet inan, hana muphom cap. Nyan takalon aneuk muda ipeugah droe Islam, nyang tapeugah jih kon Islam beungéh. Tapeugah jih kon ureuëng Islam sakét até di. Bajée hana hi bajée Islam. Gaya udeb hana hi gaya Islam. Meunan cit lé aneuk dara-dara, hana hi ju ureuëng Islam. Tapi meunyoe tapeugah jih kon ureuëng Islam, abéh ma até dajeue. Sakét até, ikheun barang-barang kapeue keu geutanyoe. Gét hana gét kon geutanyoe peugét ukoran, agama Rasulullah nyang peugét ukoran. Na gét Islam nyoe bak geutanyoe, gét ngon hana gét kiban tanyoe deungon dunia nyoe. Tarku ma la ya'ni. Kalau kita sudah mulai dikategorikan orang baik, maka kita akan siap meninggalkan perkara yang hana berfaedah untuk uroe kiamat ingat. Watée taneuk peubuet barang kapeue, rôh tatanyong, "Meunyoe nyoe lôn peubuet, ék na pahala lôn uroe kiamat? Meunyoe teukeudi nyoe lôn peubuet, ék tamong neuraka lôn singoh uroe kiamat? Meunyoe lagée nyoe lôn peugah haba, ék lôn tanggong jaweueb ngon Allah Taala uroe kiamat? Meunyoe lagée nyoe pakaian nyang na bak lôn?" Geutanyoe galak-galak teuh, teutapi keuheundak agama hanjeuet meunan. Kalau kita orang baik, akan siap menerima perintah daripada perintah agama. Dan Nabi juga neupeugah, ureuëng Islam nyang beutôi, artinya ka brat keu beutôi. Kiban hi ureuëng Islam nyang brat keu beutôi? Al-muslim man sallama ikhwanuhu alal idza. Nyang geukheun deungon ureuëng Islam adalah orang yang menjaga, menyelamatkan, mensejahterakan hak saudara-saudaranya yang sesama Islam dan juga atas nama lingkungan yang na dalam dunia nyoe. Karena mandum na hak jatah inoe dalam dunia nyoe neubri lé Allah. Meunyoe tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, Nabi geugambarkan kiban hi ureuëng Islam. Ureuëng Islam nyang neupeugah lé Nabi kon Islam tapeugah lé geutanyoe. Kon Islam lagée kheun geutanyoe. Orang Islam yang dalam kategori pemahaman yang neubri lé Rasulullah karena Nabi yang bertanggung jawab terhadap agamanya adalah ureuëng Islam nyang inong, ureuëng Islam nyang agam, nyang geutem jaga lé ureuëng nyang ka geupeugah droe Islam. Hana akan geusakiti saudara geuhnyan. Jiran geutanyoe ureuëng sampéng rumoh, ureuëng ikeue rumoh, ilikot moh, ureuëng nyang na dalam dunia nyoe nyang sama-sama Islam. Nyan ureuëng laén nyang kon geutanyoe, meunyoe tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, ureuëng laén nyang kon geutanyoe, syedara geutanyoe ngon kon, artinya kon syedara ma syedara ayah teuh, teutap hareuem di ateueh tuboh geutanyoe ureuëng Islam. Nyan tapeuhareuem keudroe teuh. Agama cit ka geupeuhareuem, tanyoe ureuëng seutôt agama, keuneulheueh buet taakui lé geutanyoe peuraturan nyan. Kiban? Alal iza, kita tidak akan pernah menyakiti saudara kita. Dengan apa? Bil lisani wa bil fi'li. Lidah geutanyoe hana sakét até gob watée tapeugah haba, buet geutanyoe han meuilanya ureuëng laén watée tapeugah haba. Nyan meunan teungku ureuëng Islam. Teutapi meunyoe uroe ngon malam tanyoe mantong tatem peungon gob, lé geutanyoe buet geutanyoe uroe ngon malam meuilanya gob, bék lé neujak peugah droeneuh ureuëng Islam malée gob-gob. Abéh malée Rasul-Rasulullah gara-gara geutanyoe. Hai aneuëk muda, meunyoe kah ka peugah droe keu Islam, ka ci jaga adab keu siat. Bék gara-gara Islam kah malée ureuëng-ureuëng Islam laén. Jahat geutanyoe pada pandangan orang lain. Makanya uroe nyoe kafé ditudoh Islam nyoe hana beutôi. Maka uroe nyoe kafé ipeugah ureuëng Islam nyoe adalah ahli manusia-manusia serakah yang tidak punya gaséh sayang dalam jiwa. Dianggap geutanyoe teroris, dianggap geutanyoe radikal, dianggap kita agama yang tidak punya aturan. Itu bukan salah mereka. Awaknyan hana salah mandum. Ladôm inonton buet nyang geutanyoe peubuet. Hana beda tanyoe ngon jih. Pat beda meunyoe lagée nyan keujadian. Kafé gét ijaga peurasaan ngon ni. Geutanyoe hana ijaga peurasaan memang musoh ma iphon gét. Itanyoe keu tatem puweueh até Rasulullah, tatem puweueh até para sahabat. Hana yum peujuangan Rasulullah, hana yum peujuangan para sahabat. Abéh keuluwarga geuh, abéh hareuta geuh, ro darah-darah geuh bak geupeuseulamat ureuëng Islam, bak geupeuseulamat agama nyoe beutrok bak jaroe aneuëk cucoe geutanyoe uroe nyoe, beutrok bak geutanyoe. Maka ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam nyang menjaga hak orang lain. Alangkah sangat salah meunyoe kafé dipeugah Islam nyoe radikal. Ipeugah Islam agama nyang haus darah. Salah! Pakon salah? Rasulullah nyang peugah, ureuëng Islam adalah orang yang menjaga hak orang lain. Itanyoe hareuta gob tajaga. Kiban tajaga? Ata gob cok keu gob. Óh lheueh nyan darah gob teuhoreumat bak geutanyoe. Kareuna hana izin dalam agama untuk tailanya, tapuro darah gob. Bék ilée tajak peugah tajak ilanya ureuëng seucara langsong. Bék ilée tapeugah tajak ilanya hareuta gob, tazalimi ureuëng laén lé geutanyoe ureuëng Islam. Peurasaan ureuëng Islam, ureuëng Islam nyang beutôi geujaga teungku peurasaan ureuëng laén. Han geubi dalam Islam nyoe menyakiti ureuëng laén. Inilah Islam yang sebenarnya. Inilah agama nyang geumé lé Rasulullah. Sibok geuh Jibril 25 thon leubeh, 23 thon leubeh. Jibril geutreun dari langét keunoe u bumoe, peubuet geujak sampaikan aturan. Rasulullah 23 thon leubeh hana neuéh malam. Teungoh-teungoh malam geubeudôh demi untuk seulamat geutanyoe daripada apui neuraka. Droe geuh Rasulullah tika aman, teutapi bak geupeutimang amanah Allah, bak geujalani peurintah nyang ka geujok lé Allah, Rasulullah siap untuk menerima apapun kejadian. Bék sampai bak geutanyoe hana yum. Islam yang benar adalah Islam yang bisa menjaga diri geutanyoe daripada api neraka, dan ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam nyang geujaga para tetangga geuh bék sampai rhot lam neraka. Inilah orang Islam yang sebenarnya. Al-Islamu kal jasadil wahid. Ureuëng Islam nyoe lagée tuboh nyang saboh. Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Han tatem teungku tanyoe meudeurita ureuëng laén. Meunyoe ureuëng tanyoe ureuëng Islam beutôi, nyoe beutôi hana beutôi bak droeneuh lôn tugaih peugah. Neucép-cép, neutimang-timang keu droeneuh. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam, hareuem bak keujadian bak droeneuh neubiarkan ureuëng laén dalam menderita. Ini adalah bukan sifat orang Islam. Tangieng gob tireh rumoh, dan meuripée-ripée péng nunggu jak peudap, nyan ureuëng Islam biet-biet. Teutapi meunyoe Islam nyang na bak geutanyoe peuleueh-peuleueh rumoh droe tok, nyan Islam droeneuh, droe bék na peugah-peugah Islam Nabi Muhammad. Sidroe na nama Islam droeneuh. Bék neujak peugah nyan ata geujok lé Rasulullah, hana. Nabi ka lheueh neupeugah keu droeneuh, "La yu'minu ahadukum," tidak sempurna imanmu kalau kamu tidak setuju, perasaanmu tidak setuju, kelakuanmu tidak pernah menyatu dengan penderitaan ureuëng laén. Nyang geukheun ureuëng Islam nyang sempurna iman, artinya ka toe keu sempurna. Lôn sengaja lôn pakat aneuëk-aneuëk muda droeneuh. Watée ureuëng nyoe, ureuëng nyan neujak keudeh bak lôn, neujak u Jeunieb neujak meurumpok ngon lôn, neujak tentukan tanggai pajan lôn jak keunoe. Peusan lôn bak ureuëng nyoe phon, dakwah malam nyan hana panyang, kadang ilôn pih hana sehat lôn. Tetapi paling tidak, kita pada malam itu berbuat sesuatu yang memang itu amanah Allah. Nyoe bék lé tadakwah ngon tapeugah-peugah tok, langsong peubuet. Meunyoe peugah sabe-sabe han ék tapeugah lé teungku ka jra teuh. Lhok aneuk mata, pujuet tuboh, sakét makét bak tameujaga malam. Perubahan meulimong tan. Maka nyoe lôn wasiet bak gata nyang muda-muda, khusus kepada panitia nyang aneuk muda-muda dan remaja bak malam nyoe, nyang na inoe gampông nyoe. Nyoe ka kamulai untuk kamat aneuk yatim, hareuem. Meunyoe hana bék lé kapeugah haba ngon lôn, kali nomor-nomor HP keudeh. Hana payah hari lôn meunyoe teukeudi hana kapatéh. Pakon lagée nyan Nabi nyang peugah, karena ini penting. Nyoe aneuk yatim ka lheueh tasantun. Jangan lihat berapa banyak jumlah. Jangan lihat kado apa yang ada di dalam isinya apa itu di dalamnya. Bék nyan tajak ngieng. Lihatlah rasa pedulinya. Watée lôn tawar phon untuk santun aneuk yatim malam di keue peudiung ataupun di ateueh peudiung. Ureuëng nyoe sang nyoe sang keu, sampoe roh lôn kheun watée nyan. Meunyoe memang ka pakat untuk tasantun, han sipéng neutelepon lôn, lôn mita lé lôn ladôm, pat nyang lôn mutang, lôn mutang. Akan lôn kirém péng keunoe u gampông droeneuh, pasoe lam amplop aneuk yatim. Paling tidak bak malam nyan tanyoe tateubiet daripada pengkhianat dalam Islam. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, jangan lagi berkhianat terhadap agama Allah. Ka seb pengkhianat nyang geutanyoe peubuet, nyang keujeuet nanggroe lagée nyoe macam geujok lé Allah. Ureuëng gasien tika susah, uroe nyoe ureuëng kaya teungku aloh alah geuh. Peue teuma salah bak ureuëng kaya nyan padahai dumpeue na, teutapi hana geurumpok nikmati keuseunangan nyang ada. Lam até geuh han teungeut geuh. Nyan trok lé ureuëng kaya, peue lom geutanyoe lé ureuëng gasien. Maka nyoe ka tamulai, nyoe puasa nyoe ndre tapeugét keulai. Menyambut bulan suci Ramadan. Cok, ka han ék tacok mandum, 30 droe lagée malam nyoe, nyang na gampông-gampông teutangga. Aneuk yatim di gampông nyoe mantong. Aneuk muda, keutua pemuda, nyoe malam nyoe lôn lakée idin bak keuchik. Malam nyoe lôn nyang lakée idin bak Teungku Imum, lôn lakée idin bak Tuha Peuet. Dan insya Allah ka geupeuidin 20 Syakban, duek rapat siat di meulasah. Ho tajak, peurapat peue? Buat panitia santunan aneuk yatim menyambut bulan suci Ramadan. Bék na aneuk yatim nyang hana eungkot sie i rumoh. Meunyoe hana, meusidroe bék pajoh sie bak meugangoe. Gara-gara tanyoe hana tapeurumeuen aneuk yatim, Allah geuancam nuraka wailun, jatah teumpat keu ureueng nyang na seumayang tapi teulat-teulat, na geupeubuet ibadat tapi aneuk yatim geutiek-tiek beuh, fakir miskin hana pernah geupeuduli, hana pernah gét nyan geungieng meusiblah mata keu ureueng gasien. Nyoe ureueng gasien nyang brat-brat gasien. Nek-nek geutanyoe nyang na i gampông, nyang gét nyan aneuk geuh hana inoe i gampông, dalam rantau. Tinggai dua geuh inan i rumoh. Ataupun na ureueng sakét nyang ka brat sakét, tapi gét nyan na aneuk miet geuh i rumoh. Ci bileueng siat padum droe. Meunyo han sép péng, telepon lôn. Kirém nomor rekening, lôn kirém péng nyan. Kon keumbông, kon ureueng kaya, lôn kon ureueng gasien ngu. Teutapi, lôn peugah droe ureueng kaya, walaupun lôn uroe nyoe hana hareuta. Teutapi jiwa nyang na bak lôn uroe nyoe, lôn mohon beugeupeukaja lé Allah. Bela ureueng nyoe. Padum boh rumoh cuma sagai nyang na. Meunyo na ka 15 boh rumoh, 20 boh rumoh le that. Meunyo tapeugah eungkôt sie sikilo, sikilo 150 ribèe rupiah, hana le Teungku peureulèe péng, 1,5 juta sagai. 1,5 juta. Bloe eungkôt sie sikilo, bèk tajok bak mak aneuk yatim. Jak bloe lé keutua peumuda. Meunyo han sép péng lagèe lôn peugah bunoe, bit, kareuna Allah lôn peugah. Bloe sie sikilo sapo. Jak intat keu ureueng gasien nyang biet-biet gasien. Jak intat keu aneuk yatim nyang memang jih nyoe butuh peurhatian. Nyang peureulèe taduek rapat i meulasah. Uroe 20 Syakban ataupun 25 Syakban, ci treun that lam gampông. Ho jak, jak rata rumoh ureueng. Ateueh nama ureueng Islam tok-tok pintoe mandum. Na nyang hana Islam lam gampông? Na sapo? Hana? Hai, hai, malam nyoe, malam nyoe hana, kan na malam-malam lusa. Pada dong, dong doa kan bèk na. Idroeneuh mak, watèe ka neudeungoe pengumuman di meulasah, aneuk muda ka itreun lam gampông, ijak mita sumbangan, nyang peureulèe neujok breueh. Bèk le. Saboh mok dah. Ataupun neujok siaré. Dari malam nyoe neucaleng péng, siuroe 1000. Bak 25 Syakban taphok caleng nyan, nyoe mandum phok, mandum pasoe lé caleng. 1000 sapo mantong. Na mi péng siuroe 1000? Na? Hana? Oh, na. Di dah ureueng tuha. Ya, na. Ko papa na 1000 péng takeubah, ha? Ha, han papa ni, insya Allah, ha. Keubah péng siuroe 1000. Ataupun bèk meunan. Uroe neujok breueh, neujok péng 10.000. Breueh siteungoh aré, ataupun neujok breueh saboh mok, adakala breueh siaré péng 10.000. Ék na bak 25 Syakban nyoe, 10.000 péng i rumoh. Ah, meunyo teukeudi hana, woe inoe teuk mita umpama jak éh u lampu jeurah. Ubuet tinggai lam donya nyoe mumpéng 10.000 tan sajan teuh. Uwoe ureueng geutanyoe 10.000 hana péng. Na, insya Allah, bèk tapeukriet droe teuh. Payah talawan bacut-bacut meunyo hana hai na yum ibadat. Keupeue tanyoe tanyong ibadat tak kaleueng huköm Allah? Allah Taala neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Jelas yang mengkhianati Islam adalah fazalikal ladzi yad'ul yatim, orang yang tak sayang kepada anak yatim, yang hana sayang kepada fakir miskin. Droe keu aneuk muda, tinggai jak, duek rapat, kiban cara panitia malam nyoe hana bubar. Bak malam nyoe awak droeneuh lôn lantik panitia keubaikan. Meunyoe teukeudi peureulèe musyawarah neutelepon lôn, poh 3 malam jeuet telepon hana peue-peue. Meunyoe na lôn kalon api, jaga lôn, insya Allah lôn beuet. Keu masalah watèe neusantôn eunteuk rab mameugang puasa, kadang na watèe lôn neuci telepon, kadang na. Lôn jak keulayi dari Jeunieb. Lôn keuneuk jak kalon ureueng droe santôn yatim, ilôn meunyoe teukeudi putra nyang na mudah lôn jok. Meunyoe teukeudi hana, paleng kureueng lôn jak geusuek ulèe aneuk meutuwah nyan. Lôn keuneuk jak meuah desya ngon aneuk mulia nyan. Laén Teungku hana tateupeue peubuet, hana tateupeue peubuet. Amal yang terbaik pada hari ini adalah yang mudah-mudah, yang sampel-sampel mantong. Meuseulaweuet beu le, óh lheueh nyan aneuk yatim nyoe beuteubela Teungku dalam gampông. Meunyoe hana bahaya geutanyoe. Ureueng Islam adalah ureueng nyang jaga peurasaan gob. Hana payah geuyue ata nyan, hana payah yue lé ureueng laén. Ateueh nama ureueng Islam akan geukeukang lidah, bèk sampai roh geupeugah nyang hana peunteng keu gob. Nyan Teungku, rahmat Allah malam nyoe geujok keu geutanyoe. Alhamdulillah, keu geutanyoe inoe gampông nyoe, malam nyoe neupeurahmat lé Allah, neupeujroh gampông geutanyoe lé Allah. Na maulid, na ureueng beuet Quran, na seulaweuet, na santôn aneuk yatim, na peusahabatan, dan na persaudaraan. Dan bék lé tameudawa-dawa, Teungku, bék lé tameupiké-piké lam gampông, bék lé tameupeusalah-peusalah. Inilah beureukat datangnya Nabi Muhammad. Na neutukon malam nyoe meusapat ureuëng keunoe? Kon na eu lôn. Ya? Hai. Hai. Hai, nyang ikeue podium ci cukai that. Hai. Neuk. Bék duek rapat inoe keudeh. Ah, meunyoe teukeudeh han ék seungab, keudeh jak duek. Meunyoe teukeudeh han ék seungab, jak duek keudeh u likot. Meunyoe ék seungab, duek inan ikeue. Meunyoe kira-kira ka teungeut, hana peue-peue éh ju. Eunteuk tapeugoe. Nyang bék peugah haba meuganggu gob. Tanyoe beuseumeutih. Rasulullah geukalon teuh geutanyoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe ureuëng droe neujak keunoe. Kon kareuna panitia, kon kareuna po nyoe, kon kareuna po jih. Nyang ka teuntée kareuna roh Rasulullah malam nyoe na. Memang tateubiet i rumoh untuk tajak peumulia Rasulullah. Awak neujak, lôn neujak deungoe Maulid Nabi. Lôn keuneuk deungoe ceuramah memperingati Maulid Nabi Muhammad. Lagée nyan nyang na dalam até. Meunyoe ka lagée nyan lam até, meujak ta ureuëng keunoe. Ipa bak jalan jih idong keudroe. Meunyoe memang ijak jih kon kareuna Rasulullah, ibeudôh jak woe. Lôn malam nyoe lôn peugah haba ngon hana lôn peugah haba, cuma meudaleh ngon lôn bék ôk sagai. Putra meudaleh ngon lôn, lôn jamé malam nyoe inoe. Hana lôn nyoe hormati lôn bak ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh duek ngon hana neuduek, dub na hubungan droeneuh ngon Nabi Muhammad malam nyoe. Kon ngon lôn, ngon lôn peue urusan. Inilah magnet kebaikan nyang na bak iman ureuëng nyang beriman geubri lé Allah. Tanyoe tajak malam nyoe kareuna iman. Aneuk-aneuk muda geutanyoe malam nyoe ipeubuet kareuna panggilan Islam, kareuna meumuliakan Rasulullah. Sama tanyoe mandum. Tanyoe malam nyoe tapeumulia Nabi Muhammad. Tanyoe malam nyoe tapeumulia Rasulullah. Lôn seundiri lôn jak keunoe kon lôn jak peumulia ureuëng droeneuh. Nyang hakikat jih lôn malam nyoe lôn jak, undangan lôn malam nyoe kon undangan gampông nyoe. Undangan lôn malam nyoe adalah undangan Allah. Artinya dalam ilmu Allah, dalam takdir Allah memang ka lheueh geuputuskan lôn malam nyoe jak keunoe. Pakon na ureuëng peumulia Nabi Muhammad inoe gampông nyoe. Lôn beudôh lôn jak. Dan lôn sira lôn peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh. Neuteurimong lôn, ya Rasulullah, sebagai salah satu daripada orang yang selalu menyebut namamu. Lôn, ya Rasulullah, aku rindu. Aku rindu, ya Rasulullah, untuk bertemu dengan dirimu. Bék sampai, ya Rasulullah, hana tueng lôn. Lôn jak dari Jeunieb keunoe, lôn jak peujok droe malam nyoe lôn bak Rasulullah. Dan ureuëng droeneuh jak keunoe malam nyoe kareuna Nabi Muhammad. Keu masalah lôn, lôn peugah haba gét ngon hana gét, nyan kon patokan untuk ureuëng droeneuh duek. Kareuna nyang tapeugah malam nyoe ajaran agama, dan ata nyan ata geusampaikan lé Rasulullah. Meumakna ngon hana meumakna bak droeneuh, tergantung kiban iman droeneuh, kiban peurasaan droeneuh, kiban hubungan droeneuh deungon Rasulullah. Ék nan sagai. Hana paksa-paksa ureuëng. Bék neujak pike lé droeneuh meunyoe teukeudi neujak kareuna lôn, bak lôn hana sapeue na, peue na jak. Peue neujak preh bak lôn sapeue that. Maka kita datang sama-sama untuk memuliakan Rasulullah. Nyoe lam lampôh nyoe malam nyoe meutamon-tamon ureuëng. Kon ureuëng gampông nyoe mantong jak, ureuëng-ureuëng gampông Lingka beudôh jak keunoe malam nyoe. Kenapa? Di sini ada orang yang memuliakan Rasulullah. Tanyoe tajak tajak ngieng-ngieng. Nyan bukti tanyoe cinta. Nyang keudua, kareuna na aneuk yatim. Kareuna na fakir, kareuna na aneuk yatim piatu, nyoe keu nyoe lé geutanyoe tajak tajak eu. Nyoe keu ukeue, watée peugét acara, beugét bacut treuk tapeugét, tapeugét lam meunasah walaupun ala kadar. Nyang tanyoe meuanasya mandum ngon namiet nyan, inong agama, meunyo na péng 2000, tajok 2000, meunyo na 1000, tajok 1000. Nyang peunteng aneuk mulia, aneuk nyoe beumulia. Kon masalah na péng mak droe, kon masalah na péng bak keuluwarga. Aneuk yatim peureulée gaséh sayang. Bukan harta yang dia dapat, tetapi yang mereka harapkan. Tetapi yang mereka harapkan adalah gaséh sayang, perhatian geutanyoe selaku ureuëng Islam. Alhamdulillah, rahmat Allah malam nyoe geubri keupada geutanyoe, dan rahmat Allah Taala malam nyoe juga neubri keu lôn dan keu geutanyoe banmandum. Masalah ureuëng droeneuh, neuduek padum minét, neuneuk woe, woe ju hana beubeuk. Ilôn meunyoe teukeudi gohlom puas até lôn, gohlom puas peurasaan lôn, peue atra nyang lôn peugah nyan antara lôn deungon Allah, antara lôn deungon Rasulullah, meunyoe gohlom seuleusai, Lôn teutap lôn peugah, adak sakét badan, adak hék, adak meunoe, adak meudeh, nyan hana urusan. Ureueng droeneuh keunoe jih. Oh, na duek, duek jih. Na deungoe, deungoe pih jeuet, hana deungoe, hana deungoe pih jeuet. Sabab kon ngon droeneuh lôn peureulèe peugah haba malam nyoe. Lôn keuneuk jak peugah, lôn nyoe ureueng Islam, ya Allah. Lôn nyoe, ya Allah, hamba Droeneuh. Lôn nyoe ureueng meuiman. Hai Malik Mawöt, lôn peugah bak droeneuh, lôn nyoe ureueng meuiman. Lôn nyoe ureueng Islam. Lôn nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Hai malaikat Malik, hai malaikat Raqib Atid, lôn nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Nyoe lôn sagai lôn peugah. Makanya malam nyoe, lôn pakai lidah lôn siat nyang geubri lé Allah Taala, lôn lakèe izin bak Allah, beurôh lôn peugah, hana manfaat keu droeneuh, beumanfaat keu droe lôn. Ureueng Islam adalah orang yang tak siap melihat penderitaan orang lain. Kalau kita telah berani mengatakan diri kita muslim, baik laki dan perempuan, maka kita siap untuk taat dan tunduk terhadap perintah Allah, perintah Rasulullah. Semoga na pemahaman bak geutanyoe bandum. Kemudian, selawat dan saleuem dan doa bak Allah beutabi-tabi neulimpah neucurahkan lé Allah Taala kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi, bersalawatlah kepada Nabi Muhammad sepanjang masa, sepanjang usia, sepanjang tenaga yang dijok lé Allah. Bèk bosan-bosan geutanyoe bak tameusalawat. Pakon? Karena orang yang baik dalam dunia ini adalah orang yang banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad. Ngon le tameusalawat geutanyoe meutamah göt akhlak nyang neujok lé Allah, meutamah jujur geutanyoe deungon aturan Allah Taala. Modalnya hana rayeuk, meusalawat sagai. Apalagi memang salawat nyoe geupeurintah lé Allah, wajéb meusalawat keu Nabi Muhammad. Wajéb meusalawat karena peurintah Allah. Meusalawat keu Nabi huköm jih wajéb. Ya ayyuhalladzina amanu sallu, itu dalil yang ada dalam Al-Quran. Wahai manusia yang beriman, sallu, aku wajibkan kepadamu untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad. Peurintah Allah. Allah Taala geupeurintahkan geutanyoe beutameusalaweut keu Nabi Muhammad. Bèk tajak deungoe haba ureueng nyang hana peureulèe deungoe. Bèk tajak deungoe haba ureueng nyang memang ipeugah hana itanggong jaweueb. Itanyoe nyang tapeubuet nyoe adalah peurintah Allah. Artinya, arti kita orang yang bersalawat kepada Nabi, meunyoe tanyoe sering tahôi Nabi Muhammad, taseubut Nabi, nan Nabi Muhammad, ujong-ujong jih teungku tanyoe geubri keusadaran lé Allah. Maka wahai para gadis-gadis remaja, adék-adék ulôn tuan, bèk lé adoe meutuwah ka peumalèe Nabi Muhammad teungoh uroe kiamat. Tanyoe tapeubuet desya lam donya nyoe. Teungoh desya nyan, desya nyan hana tatobat. Watèe uroe kiamat meurumpok deungon Allah tanyoe geusidang, Nabi Muhammad geujak ngieng uroe peusidangan geutanyoe. Watèe geuneuk bantu geutham lé para malaikat. Bèk lé hai adoe meutuwah tapurôk ie, tapurôk ie mata Nabi Muhammad. Hai aneuk-aneuk muda meutuwah, bèk lé adoe meutuwah kapurôk ie mata Rasulullah. Hentikan. Mulai pada malam hari ini, buatlah Rasulullah tersenyum. Mulai malam nyoe, ngon sikap, ngon perbuatan geutanyoe, deungon perkataan geutanyoe, buatlah Rasulullah tersenyum. Paling tidak, seumur jeuet geutanyoe seulama tanyoe na dalam dunia nyoe, ka han ék tapeukhem Rasulullah, bèk tapeuklik geuh. Na cara bak geutanyoe. Bèk tapeumalèe Nabi teungoh uroe kiamat. Watèe geusidang tanyoe lé Allah, geubaca cacatan geutanyoe lé malaikat. Desya geutanyoe uroe malam cukup jai tapeubuet, tatobat. Rasulullah mirah muka geuh, meunyoe na deuh neungieng weueh neudeungoe. Tapi han deuh, karena tanyoe até teubatat that, até tanyoe keulab, peunoh deungon desya-desya, sehingga geutanyoe hana yo lé keu desya. Inilah yang dikatakan dengan zulmun la yantahi, kezaliman yang tidak pernah bisa dihentikan. Ci hentikan desya nyoe lé. Meunyoe teukeudi tanyoe tabiarkan droe lheueh tapeubuet desya han tatem tobat, nyan desya nyan teungku akan ditiek geutanyoe dalam desya nyang laén. Nabi Muhammad malèe ya geuh. Malèe ya geuh Rasulullah ngon buet geutanyoe. Ngon soe malèe? Malèe ngon Allah. Malèe geuh ngon malaikat watèe tanyoe tapeubuet desya. Rasulullah memang hana deuh tadeungoe peue teuma geupeugah. Neukheun lé Nabi nah tiep uroe tiep malam geukheun, "Hai umat meutuwah, bèk lé kapeubuet maksiet, meunan sayang keu lôn. Susah that lôn teungoh uroe kiamat. Paki watèe geusidang awak droe keuh, geudhôt lôn lé Allah Taala paki." Na muphom tanyoe Nabi geupeugah bak geutanyoe lagèe nyan. Maka hentikan kejahatan itu. Bèk lé tameudawa-dawa lam gampông. Saling menghormati, saling menghargai. Lé ureueng inong neujaga lakoe neuh. Lé lakoe neujaga peurumoh neuh. Artinya geutanyoe libasul lakum wa libasul lahunna. Lé geutanyoe nyoe adalah beujeuet saling menjaga. Bèk lé geutanyoe nyang na carông gadôh meupeusalah-peusalah. Meunyoe memang tanyong pake peubuet lam donya nyoe, kan tamaté aju keudeh. Nyang na ngon tampake meutamah desya. Wahai aneuk muda, hargailah orang tuamu, hargailah para pemimpinmu. Wahai orang tua, wahai tokoh masyarakat, bék neupeuhina aneuk muda droeneuh. Óh watée buet lagée meunoe nyoe peureulée keu aneuk muda. Teutapi até muda, aneuk muda dipeugah haba, ipakat musyawarah untuk dipeugét nyang leubeh gét, meuneupeue poin nyang that. Meunyoe memang hana seunang geutanyoe bak tapeutimang agama Allah, lebih baik mundur. Jangan karena kita sok peujuang, tetapi kenyataannya kita adalah pecundang di hadapan Allah Taala. Bék meunan, Teungku. Meunyoe memang saran gét ijok lé aneuk muda, peugét. Bantu. Nyoe kon ka teujadi, bék na keujadian lagée-lagée meunan. Malée tanyoe umat Nabi Muhammad. Gét aturan tanyoe geukeubah lé Allah. Gét aturan lam donya nyoe geupeugét lé Allah. Gét aturan geupeugét lé Rasulullah. Bayangkan meunyoe tanyoe hana aneuk muda teuh. Soe keuneuk glöng tenda, soe keuneuk peuhu lampu bak jalan. I rumoh droe ita lampu. Tapi ijeuet setuju jak glöng lampu bak jalan, nyoe bék kapeupeungeuh jalan tho, buet laén tan kapeubuet. Kuikat ka singoh nyoe kuteumé. Bék bak peuhu tanyoe gagah keudeh. Ha, bak buet kan hana peunteng, peunteng nyang lagak. Hubbul watan minal iman, beulagak-lagak até khanduri maulid. Beutari gampông geutanyoe. Cintailah tanah kelahiranmu. Hubbul watan minal iman, mencintai tanah kelahiran. Artinya, tanyoe hana roh ureuëng nyang peuhina gampông, hana roh geutanyoe ureuëng nyang peumalée gampông. Ini menandakan kita iman geutanyoe teungku gét di hadapan Allah. Ureuëng nyang gét di antara ureuëng nyang gét iman, trok bak nilai teungku peutimang gampông, nyan ka jeuet hana peupeugét-peugét droe keu munafék. Bèk treuk meunoe, bang ka hana setuju ureuëng ngon peundapat geutanyoe, ka hana lé teubiet u meulasah. Nyan salah ureuëng lagée nyan geucok keusimpulan. Tiga, bah hana tadeungoe peundapat gobnyan kareuna na nyang leubeh baik, ka hana lé peureumeun sapeue. Ka tiek-tiek beuh, ka cok kop, ka hana peureumeun lé. Ureuëng hana sayang keu gampông, ureuëng peumalée gampông droe, nyan tanda ureuëng hana sempurna iman. Mandum teungku na lam aturan Islam, kiban taneuk thèe lé, aturan Allah Taala beurlaku. Itanyoe hana setuju itanyoe deungon gampông geutanyoe gét. Tapeugét peumbeurontak lam gampông, nyan tanda kita akan orang bermasalah dengan Allah uroe kiamat. Allah Taala hana seunang geuh. Hana galak geuh Allah Taala keu ureuëng nyang membangkang terhadap aturan nyang benar. Maka, inong ataupun agam dan para pemuda, bèk sok-sok harlan tanyoe dalam masyarakat. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, tunduk peurintah, santeut teumandum dalam donya nyoe geuyue meunaseuhat-meunaseuhat. Inilah pentingnya dakwah, pentingnya kebaikan nyang peureulée geutanyoe peutheun nyang ka lheueh geukeubah lé indatu awai. Kemudian, seulaweuet dan saleuem kepada para sahabat, ahli keluarga Rasulullah semuanya, dan kepada para alim ulama, kepada mandum-mandum para gurée-gurée, beuneubri rahmat dan keampunan lé Allah. Yang mulia Abi Rohani geutanyoe bersama, yang barusan geubri nasihat kepada geutanyoe. Doakan kepada beliau semoga geubri kesempatan lé Allah Taala untuk udeb nyang leubeh panyang, ngat jeuet geupeubeuet geutanyoe, geupeubeuet aneuk geutanyoe. Beuneupujoh daripada segala penyakit, karena meunyoe beliau tiada inoe di daerah nyoe, meunyoe Abi hana lé sajan geutanyoe, ka geupuwoe sajan Allah Taala, sama siapa kita akan berharap? Soe keuneuk peugah lom haba-haba lagée meunan bak geutanyoe? Mungkin akan geugantoe ureuëng laén lé Allah meunyoe donya nyoe panyang, teutapi han saban. Maka kepada mandum para alim ulama, kepada gurée-gurée, para pimpinan-pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na di sinoe, hormat dari ulôn tuan. Terima kasih gurée meutuwah. Alhamdulillah, tameudoa bak Allah Taala, barôh geutanyoe sabe-sabe ureuëng nyang menyampaikan kebenaran, barôh tanyoe ureuëng tabligh di ateueh agama Allah. Semoga Allah neupeumudah segala urusan geutanyoe. Takzim penghormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, ureuëng tuha gampông, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, istimewanya untuk para pemuda, para panitia remaja nyang ka neupeugét acara Maulid nibak kali nyoe. Ureuëng droeneuh adalah titipan Rasulillah, "Ad-dinu fi yadil fata." Kalau aneuk muda sudah bergerak, maka agamanya akan kuat. Kokoh tidak kokohnya agama tergantung pergerakan aneuk muda. Hai mak, nyoe lôn ka lôn pujoe aneuk droen, kukalon keudroe. Lôn kalon keudroe peue nyang teujadi bak malam nyoe inoe di gampông nyoe. Kalau seandainya aneuk droen nyan hana geupeukuat lé Allah, aneuk droen hana galak dih, hana diseunang, hana dihawa untuk dipeumulia Rasulullah, agama Allah dan lain sebagainya lagée tapeugah bunoe, hana mungkin teungku jak keurija lagée nyoe. Nyoe 3 minggu leubeh bak dipeuhu ata nyoe. Bak dipeugét acara nyoe 3 minggu leubeh. Wahai para pemuda, terima kasih kalian telah memberanikan diri menjadi panitia agama. Tanyoe mulai malam nyoe, nyoe panitia maulid bèk adret-adret, hana mundur-mundur keunoe. Kecuali ajal geutanyoe nyang tukang hentikan keunoe, meunyoe ka maté barô piôh. Puroh droe dalam panitia maulid, kon masalah mat péng, mat nyoe, mat jih, hana masalah. Tanyoe nyang peureulèe teunaga tajok keu agama Allah Taala. Kiban cara? Karena wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Nyang angkat geutanyoe jeuet keu panitia maulid, nyang lantik geutanyoe jeuet keu panitia maulid kon keuchik. Keuchik nyan geubri rekom dunia. Nyang na inoe dalam dunia, tuha peuet tuha lapan geubri rekom di dunia. Meunan cit teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet tuha lapan nyang ka ikot neupeukong acara nyoe bak malam nyoe. Kita pada malam hari ini adalah panitia agama Allah. Panitia amar ma'ruf nahi mungkar. Hakikat Islam adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau amar ma'ruf nahi mungkar sudah tidak berlaku dalam dunia, maka Islam ini akan hilang. Inilah kuncinya. Tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Jadikan kita sepribadi, peugét droe keudroe perintah Allah. Wal takum minkum. Hendak adalah kamu berani mengambil sikap untuk menegakkan kebenaran dan melawan yang namanya kebatilan. Nyoe teungku perintah Allah. Maka kepada adik-adik remaja, kepada mak-mak nyang aneuk droen rôh dalam panitia dakwah, hebat droen cuba neupeulahé panitia agama. Bèk teulah neuh, bèk weueh até neuh, bèk pulan, bèk puléh. Jangan pernah mengatakan, "Rugoe lôn na aneuk ku," hana rugoe. Aneuk droeneuh panitia agama Allah. Maka gata nyang ka jeuet keu panitia malam nyoe bèk lé ka trét adoe. Bèk geutanyoe nyang jeuet keu panitia, geutanyoe tukang reuloh aturan nyang kana. Bèk, ilôn peugah, ilôn peugah sagai. Meunan cit lé ureueng tuha-tuha, neubina aneuk-aneuk geutanyoe, karena merekalah yang akan melanjutkan perjuangan nyoe ke depan. Meunan cit kepada abang-abang, ayah-ayah, banmandum nyang droen na aneuk neuh, aneuk droen bergabung dalam panitia. Untuk ke depan, jangan ada seorang pun yang tidak terlibat dalam panitia dakwah. Jangan ada seorang pun yang tidak terlibat dalam panitia maulid. Kiban hana bangga geutanyoe jeuet keu panitia Rasulullah, jeuet keu panitia preh Rasulullah. Beurangkasoe teungku hebat, beurangkasoe meunyoe na iman, meunyoe sayang keu Rasulullah, kita akan merasa tersanjung, kita merasa terhormati. Nyang ngeri teungku kan, tanyoe han rôh dalam panitia, nyoe nyang ngeri teungku. Memang bak panitia maulid nyoe hana péng. Sapeue that, geutanyoe mengharapkan ridha Allah. Boh kiban han hebat geutanyoe teungku. Tanyoe ureueng preh jamé, jamé-jamé Rasulullah. Tanyoe tahias tanyoe kon keu ureueng. Tahias untuk geujak Rasulullah malam nyoe bak geutanyoe. Karena kita yakin sebagaimana yang geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe, di mana ada orang mengagungkan Rasulullah, maka Nabi Muhammad geujak keunan, walaupun hana deuh taeu lé geutanyoe. Meupanitia preh gubernur hebat. Panitia preh Jokowi keudroe. Man panitia preh Nabi Muhammad ék han groe. Groe. Dan lôn malam nyoe merasa tersanjung deh. Ha? Ngon karena acara lagée meunoe, lôn beudôh lôn jak isikan acara. Lôn nyoe ureueng neupreh lé ureueng droe. Lôn nyoe ureueng nyang neupeuduek lé ureueng droe. Maka saya berterima kasih untuk para pemuda. Ureueng droe dalam acara ureueng droe. Meuploh juta na peuhabéh péng untuk peugét acara nyoe. Tameuripée-ripée péng, tameuripée-ripée dan tameutheun-theun céléng, tameuteulipon-teulipon. Lôn bak malam nyoe neuundang lé ureueng droe, walaupun siat lôn jak, tetapi siat nyoe beutôi-beutôi bermakna dalam udeb lôn. Terima kasih kepada mandum hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, para tamu undangan yang ka berhadir. Semoga kita nanti pada hari kiamat kelak mendapatkan syafaat Nabi Muhammad, dan dengan trok tajak keunoe malam nyoe nyang brok akai teubeurokon bék brok lé dari tawoe nyoe. Tawoe dari sinoe nyoe meujeuet keu modal untuk berbuat kebaikan ke depan. Maka ikhlaslah di dalam taikuti acara nyoe. Mohon bak Allah, ya Allah, dengan berkat lôn jak deungoe haba malam nyoe, lôn jak deungoe haba agama, dengan berkat lôn peumulia Rasulullah malam nyoe, jadikan lôn nyoe, ya Allah, neupeujeuet lôn, ya Allah, salah sidroe daripada hamba Droeneuh nyang kuat, nyang taat, nyang bisa, ya Allah, untuk melanjutkan perjuangan Rasulillah. Ya Allah, lôn bersalah, tetapi, ya Allah, bék lé neupeusalah lôn dengan lôn peumulia Nabi Muhammad malam nyoe, lôn peumulia ruh Nabi Muhammad, lôn peumulia arwah para sahabat. "Ya Allah, jadikan ini sebagai modal untuk saya berbuat kebajikan ke depan." Nyoe dalam até geutanyoe maséng-maséng, meunan cit lôn mak pribadi. Lôn tiep lôn jak-jak lawét nyoe, dari phon lôn teubiet uroe nyan buleuen padub lé buleuen 11 phon mulai lôn teubiet. Maulid phon uroe nyan, bak 12 Rabiul Awal lôn teubiet. Lôn mohon bak Allah, "Ya Allah, dengan berkat mukjizat Nabi Muhammad, neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Neupeusehat lôn, ya Allah. Walaupun lôn dalam keuadaan sakét, neubri, ya Allah, beuna ubat keu lôn bak lôn jak-jak nyoe. Puléh lôn lawét nyoe kon bak lôn mohon ubat kok. Hana meurumpok jak rumoh sakét." Rumoh sakét hana meurumpok jak, pareksa droe hana meurumpok, sapeue hana meurumpok, ureuëng laén nyang protes-protes ju lôn hana lôn peurumoh. Sabab lôn rasa keu droe lôn sehat lôn nyoe. Walaupun droe lôn sakét, teutapi peurasaan lôn sehat. Nyan asai ka lôn jak teuka sehat. Adak teungoh hana sehat nyan teuka lôn jak, ka lôn duek, ka lôn lagi peugah haba, ka sehat. Sama dengan neutulông meudoa keu lôn sehat. Nah, neumeudoa keu lôn ramé-ramé, lôn meudoa keu ureuëng droeneuh, beugeubri keuseuhatan lé Allah. Nyoe lôn duek nyoe ikeue ureuëng droeneuh, kon lôn peuabu-abu droe lôn lakée meu'ah. Kareuna dalam keuadaan teungoh lagée meunoe siat, gaki lôn teungoh hana sehat. Malée-malée lôn, lôn duek lagée nyoe kareuna umu lôn gohlom dilingkeue 40 thon. Peue pasai lôn, lôn jak duek ikeue ureuëng droeneuh lagée nyoe. Teutapi ngon lôn kalon lôn jak-jak nyoe, alhamdulillah, mukjizat Nabi Muhammad beurlaku keu lôn, beurlaku keupada umat neuh. Salah sidroe umat lôn meudoa beurôh lôn geubri lé Allah, beugeutueng lôn lé Nabi Muhammad. Lôn lawét nyoe meurasa sehat. Lôn meujaga 24 jeuem, meuteungeut that. Ureuëng stroke, meunyoe ipeugah lé dokto, ureuëng stroke wajéb istirahat. Hanjeuet beurgeurak barangkaho, apalagi meujaga malam. Lôn tiep malam lôn meujaga, kadang-kadang suboh trok lôn woe rumoh. Hai sakét-sakét meubacut, teutapi óh watée lôn keuneuk jak lom bak acara, nyan sama deungon neubri keukuatan lé Allah. Apalagi bak acara nyang lôn neuk jak nyan, na lôn deungoe ureuëng santôn aneuk yatim, nyan sijuek-sijuek lôn biasa gadôh. Keunapa? Karena saya yakin, melalui mereka akan ada obat geubri keu geutanyoe lé Allah. Kon ubat rumoh sakét mandum Teungku payah tajieb. Meunyoe até sakét, até hana mangat, barangkapeue ubat tajieb Teungku tanyoe han puléh cit. Seumoga beurbagi peungalaman tanyoe bak malam nyoe beumeutamah yakin lôn bak lôn peubuet nyoe dan beujeuet keupada peungalaman keupada aneuk-aneuk geutanyoe, keupada adé-adé remaja. Seumoga kita beutah dan kita siap untuk menjaga agama Allah seumampu geutanyoe seulama geubri keuseumpatan dalam dunia nyoe lé Allah. Mi dan ayah, teungku-teungku banmandum. Uma ka tuwoe bu. Ayah, hai. Ikah até hana kupeugah-peugah, ka peugah lé haba lom. Kupeugah ngon geupeudeh, lôn kupeugah cit. Ka peugah, hai, neuk peugah bèk karu. Ha? Bèk karu. Bèk kaco-kaco that, hai. Malèe mak di likot. Peue aneuk lé kah? Geuyue surat cit lé mak kah? Na geuyue surat lé guna. Hana malèe teuma hai pai likot. Ha, malèe ayah, malèe hai, hai. Malèe gampông teuh hai. Na kamera nampak. Ideungoe lé ureueng. Biet-biet aneuk manyak gampông nyan, aneuk manyak hana ideungoe tut keu ureueng tuha. Bèk karu-karu. Ha? Mé karu kan? Itamong su keunan bagi ya. Ha, bèk karu. Ha, asai kira-kira ka teungon. Ha, éh ju. Ha, nyoe soe hana karu, lôn bi péng teuh. Ha, lôn treun inoe, lôn bi péng. Soe nyang peukaru hana bri. Dan nyang ngon peugah haba, na ngon ipeugah haba. Ikah ka deungoe, nyan kah-kah hana meurumpok péng. Maksud teukeudi na ngon ineuk peugah haba, peugah na ka tueng péng kah, ngon iem. Teutapi meunyoe jih peugah haba idroe kah, idroe kah ka ipeugah keudroe, awak kah ka deungoe keudroe ka lôn peugah. Nyan hana kubi cit, peugah hana jaga gob. Ha. Sidroe na ureueng peugah haba, meusidroe hana meurumpok péng. Hom keuh. Sidroe cukéh ngon, meusidroe hana meurumpok lé, kubileueng ureueng lé. Dua, peuet, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 22 droe. Bang Ib, ci peusiap péng siat. Lôn treun inoe teuk keuneuk bagi-bagi péng. Tho nyang peukaru kupuwoe jinyep lom péng. Hana bi, hana jadi bi. Ka mak dan ayah teungku-teungku ban bandum, nyoe jeuem mak ka siteungoh 12. Ilôn ék bunoe lôn kalon suasana nyang kana tapeubuet bunoe ramé-ramé, bagi pribadi lôn ka seuleusai. Dakwah tanyoe ka bèrèh, ka lheueh. Peue nyang ka tapeugah-peugah barokon malam nyoe ka lheueh tapeubuet. Dan tanyoe ka lheueh lôn peugah haba sikrek dua ngon ureuëng droeneuh nyang seubeunarnya meunyo tapiôh nyoe ka jeuet tapiôh. Taneuk baca doa ka jeuet, ka lheueh tabeuramal geutanyoe. Teuh beuramal, ka lheueh tasanton aneuk yatim. Ka jeuet nyan keu amalan ilée bak malam nyoe, dan lôn adalah fakir miskin. Nabi Muhammad adalah ayah daripada para yatim. Maka nyoe tugaih geutanyoe malam nyoe. La khaira fi katsirin illa amara bisadaqah. Malam nyoe tanyoe tapakat untuk meuseudeukah. Au ma'rufin, hana pakat meuseudeukah. Pakat teungku berbuat amar ma'ruf. Ka lheueh lôn peugah bunoe amar ma'ruf bak ureuëng droeneuh. Bék neutinggai-tinggai seumayang. Meunyoe geutanyoe ka beurani tapeugah droe umat Nabi Muhammad, beutatem seumayang. Meunyoe hana seumayang pakriban, Allah Taala marah keupada ureuëng hana seumayang. Antara sembahyang dengan sedekah, dua perkara yang tidak bisa dipisahkan. Aqimis shalah wa ata'iz zakah. Sembahyang dengan harta, nyoe teungku dua boh pekerjaan yang memang saling keterikat. Lagée ureuëng inong ngon ureuëng agam, antara aneuk muda dengan ureuëng aneuk dara. Agama geujok bak aneuk muda lé Nabi Muhammad. Pakon geujok agama bak aneuk muda? Karena aneuk muda nyoe kuat ureuëng agam. Sedangkan nanggroe geujok bak ureuëng inong. Bukan kepimpinan nanggroe. Gét hana gét nanggroe tergantung daripada akhlak ureuëng inong. Gét that akai ureuëng inong, tetapi aneuk muda hana meuagama, maka juga tidak jalan. Au ma'rufin. Peubuet amar ma'ruf, pakat ureuëng laén untuk peubuet amar ma'ruf. Karena Allah Taala neupeugah melalui Nabi Muhammad, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé bak na seumayang ngon hana seumayang. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, pasti seumayang. Ureuëng hana Islam, nyan sama dengan hana urusan dengan seumayang. Yang selanjutnya, au islahin bainan nas, peujroh antara antar sesama. Nyoe geutanyoe nyoe beujeuet keu panitia peudamé ureuëng, bék jeuet keu panitia peupaké ureuëng. Artinya, bék jeuet keu ureuëng hu-hu haba lam gampông, nyang deungon haba tanyoe teungku dimeupaké gob. Nyoe gata nyang muda-muda malam nyoe panitia dakwah. Mandum lam gampông teungku na masalah. Na ureuëng nyang hana geupeugah haba lé ngon teutangga geuh. Ka meuthon-thon. Aléh peue masalah, pokok jih hana meujeungeuek-jeungeuek lé, hana meubeuet-beuet saleuem lé, hana meukalon-kalon lé, hana meujak-jak lé. Padahai saboh gampông, bahkan até tapareksa syedara lom dua geuh. Inoe gampông tanyoe na meunan? Na? Na meunan? Na? Na, kiban hana, pane mungken jiniep dong na. Ada inong na cit. Nyoe bék lé meunan. Kiban siang nyoe, islahin bainan nas. Jadilah kita tukang islah. Bék teuda peugah haba tanyoe dimeupaké gob. Meunyoe bit lhée macam nyoe tatem peubuet, dan lôn malam nyoe ka lôn peugah, bék rugoe buet droe malam nyoe. Artinya bék hana leubeh sempurna buet. Wa may yaf'al zalika ibtigha'an mardatillah, siapa yang berbuat demikian karena mengharap ridha Allah, fasanu'tihi ajran 'azima. Uroe kiamat, nyoe tanyoe mandum nyang roh dalam perkumpulan nyang tapeugah tanyoe, insya Allah, fasanu'tihi ajran 'azima. Uroe kiamat kita akan dibalaskan dengan syurga oleh Allah. Semoga nyoe geutanyoe nyoe roh dalam ahli kebaikan. Pakon meunan, Bu? Meunoe ma. Nyoe tapeugah perkembangan donya biu malam nyoe. Artinya perkembangan donya Islam. Kafé, "Walam yarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatah." Yang namanya kafir, tak ada satu kelompok kafir manapun yang sayang, yang setuju yang ridha dengan kehidupan ureuëng Islam. Nyoe hana. Maka mereka beralih dengan beribu-ribu macam alasan. Mereka beralasan dengan macam-macam alasan. Han mungken diprang dengan budé, diprang dengan pikeran. Han mungken diprang dengan senjata, maka diprang tanyoe dengan teknologi. Lagée nyang teujadi lawét nyoe. Meunyoe geutanyoe jiôh deungon iéleumé agama, aneuëk geutanyoe hana dalam neubeuet, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe hana tajok, hana tapupuk deungon iéleumé agama, maka pada hari ini kita juga merasa tak janggal. Ada orang Islam yang merasa tak nyaman dengan Islamnya. Hai, lawét nyoe na ureuëng Islam hana aman gobnyan deungon Islam. Artinya, kita merasa terbebani. Ngon jeuet keu geutanyoe ureuëng Islam, hana taakui nyoe rahmat Allah, hawa-hawa teuka tamong syeuruga. Islam nyoe tanyoe adak jeuet bék gadôh sajan teuh. Tetapi ada orang yang merasa beban dengan Islam. Ta contoh nunggu. Nyoe keu lagée contoh lawét-lawét nyoe. Tanyoe até meukaleueng-kaleueng ngon buet Islam kan? Roh tatanya, gata le peue goe geumiyue bak geutanyoe. Padahai tanyoe ureuëng Islam. Sebenarnya hana hak kita berbicara demikian. Tetapi na ureuëng uroe nyoe merasa tak nyaman dengan Islam nyang na bak gobnyan. Lagée aneuëk muda. Aneuëk-aneuëk muda lawét nyoe, aneuëk remaja-remaja lawét nyoe. Ataupun ureuëng nyang batat-batat lawét nyoe nyang ka tuha-tuha, baik ureuëng inong ataupun ureuëng agam. Seolah-olah meu'oh watée tapeugah agama bak gobnyan, gobnyan merasa tak aman. Lé aneuëk muda-muda nyang memang akhlak jih kadang-kadang hana béreh, jiôh deungon iéleumé agama, ma ngon yah jeuet, nyang gura lom watée na ureuëng peugah nyang beutôi keu aneuëk gobnyan, beungéh mak itu. Ma beungéh, yah beungéh. Bék kajak uroh aneuëk lôn, bék kajak atô aneuëk lôn, bék kajak atô ulée aneuëk lôn, bék kajak urusan buet keuluwarga lôn. Kah ka uroh keuluwarga droe keuh. Kah Islam lôn Islam. Masalah keuluwarga lôn kupeubuet desya, nyan urusan lôn deungon Allah. Kiban ilée ureuëng Islam nyang geumeusu lagée nyoe? Kiban hi ureuëng Islam nyang lagée nyoe geumeusu? Dub na ceulaka lidah gobnyan sehingga nyan marit geupeuteubiet. Na aneuëk muda uroe nyoe, na aneuëk dara nyang memang akhlak moral hana gét lé. Kiban hana gét lé, ureuëng ka kureueng malée, ya. Nyan kureueng malée gara-gara desya beuneuteupeu. Pakon ilée ureuëng ka meuhi gadôh malée lawét nyoe? Gara-gara desya. Desya nyang geutanyoe peubuet. Seupôt até, Teungku. Sedangkan kalbul mukmin geupeugah lé Rasulullah, kalbul mukmin mir'ah. Até ureuëng Islam adalah bagaikan cermin. Meunyoe até geutanyoe mantong gleh hana tapeubuet desya, nyan geutanyoe sama deungon hana beurani beurbuat maksiat. Beda Teungku uroe nyoe ngon jameun. Ureuëng jameun na cit desya, tapi hana beubaih lagée uroe nyoe, hana mudah lagée uroe nyoe. Takalon aneuëk muda lawét nyoe nyang ijeuet. Padahai barô keuneuk tunangan. Ijeuet jak cok aneuëk dara u rumoh, ipeuteubiet ipuwoe lheueh meugreb. Icok cot uroe ipuwoe lheueh meugreb. Bak ma juga hana masalah. Teukeudi na ureuëng bantah, na ureuëng sanggah nyang na dalam gampông. Teukeudi aneuëk muda gampông ipeugét peuraturan hanjeuet lagée nyan. Nyan Teungku na keujadian dalam donya nyoe, i Aceh nyoe, hana lôn peugah pat gampông, na nyang payah ék u meulasah. Gara-gara aneuëk muda dipeuingat, calon lakoe aneuëk gobnyan gohlom jeuet keu lakoe. Dipeuingat lé aneuëk muda gampông. Lam gampông aneuëk muda na beuet. Malée ilah aneuëk muda meunyoe teukeudi beubaih that gampông jih. Barô ék tingkat tunangan gohlom peurumoh, ibeudôh ijak keunoe ijak keudeh. Ijak mé daté teubiet u keudè, malée aneuëk muda nyang gét-gét pikeran. Aneh na béreh gampông kah, lagée gampông lôn ti, aneuëk dara poh 11 malam iwoe u rumoh. Sapeue tan peuraturan. Aneuëk muda nyang gét pikeran malée. Ah, watée dudoe di musyawarah sabe keudroe-droe, ipeugét peuraturan na ureuëng beungéh. Pakon beungéh? Kareuna até geutanyoe Teungku hana lé gleh. Tanyoe ka le that desya, sehingga meutamah beurani untuk beurbuat desya. Maka na aneuëk muda uroe nyoe jih meurasa eunggan, meurasa teubebani deungon Islam. Walaupun hana ipeuteubiet deungon babah, tapi lam lidah jih na, lam até jih na. Pakon ilée lam Islam tanyoe, lam agama tanyoe hanjeuet meucewek? Nyan teuingieng aneuëk-aneuëk muda, aneuëk dara nyang jak-jak bak jalan. Na aneuëk muda Teungku nyang meurasa beuban. Adak jeuet bék na ureuëng ngieng, bék na ureuëng protes. Nyan Teungku ureuëng alergi deungon agama droe geuh. Masa ureuëng Islam, agama droe keudroe tanyoe tareuleuh? Nyoe lôn peugah nyoe Teungku, keusimpulan ilée bacut peue? Pakon lagée nyoe teujadi? Beurati Islam bak geutanyoe Teungku ka keuneuk gadôh. Pakon gadôh? Kareuna desya geutanyoe raya that. Man peue teuma desya nyang ka tapeubuet? tarkul ta'allum kabira. Ureuëng meunyo ka han geutem jak beuet, ureuëng meunyo ka jiôh deungon peundidikan agama, aneuëk dara nyang han item jak beuet, aneuëk muda nyang han item beuet, aneuëk remaja meunyo han item jak lé balée pengajian, han item jak meudagang u dayah, maka dia itu akan berani berbuat jahat. Dudoe ureuëng-ureuëng syik roh bri dukungan. Maka lagée nyoe kheueh akhirnya ureuëng Islam nyoe teukotak-kotak. Lé kafé nyang na geuceukeut dalam Al-Qur'an meunyo kufar seucara umum. Kafé geujaweueb lé Allah Taala seucara umum. Nyang na geuboh nan kafé lé Allah Taala, Yahudi wan Nasara. Meunyo kafé musyrik, nyan awaknyan musyrik cit. Teutapi nyang brat Teungku, Yahudi ngon Nasrani. Artinya awak Kristen nyoe, nyoe nyang ka na dalam Al-Qur'an. Tetapi jangan pernah mengatakan ada kafir yang membela Islam, tidak ada. Apalagi na ureuëng Islam uroe nyoe nyang geutem setujui dengan program kafé. Pakon tanyoe ureuëng Islam tasetujui buet gob? Pakon tanyoe ureuëng Islam hana setujui buet droe? Lagée ureuëng geuprotes uroe nyoe syariat Islam nyang na di Aceh. Lagée aneuëk-aneuëk muda lawét nyoe, ataupun na masyarakat Aceh nyang geuprotes fatwa para alim ulama, fatwa MPU. Nyang MPU nyoe geupeugah gét-gét. Artinya na nas kitab bak nyang geupeugah. Beutôi geupeugah agama, han beutôi Teungku bak geutanyoe. Dan meunan cit meuseumalam nyoe lôn peugah bak ureuëng droen lagée nyoe. Nyoe kon mandum ureuëng setuju deungon haba lôn. Tetapi adakah kita diam? Di saat na ureuëng, di saat tanyoe taneuk peugah keubeunaran, di saat geutanyoe taneuk peugah tanyoe beutôi, tapi na ureuëng nyang hana setuju diancam geutanyoe, adakah kita diam? Meunyoe geutanyoe peungecut diam, tetapi jangan pernah ada kata-kata pengecut, kita takut terhadap kebenaran. Lôn peugah bak ureuëng droen malam nyoe. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugah dakwah, ék-ék taubah gampông nyoe Teungku beugét. Singoh beungoh beuna ureuëng seumayang jamaah peunoh meulasah, pat tacok Teungku. Idroe kui meuseu teukeudi neupeugah nyoe biya singoh beungoh bék neuwoe peunoh meulasah, kamoe meuteubiet mandum bak seumayang jamaah. Meunyoe biet kudong kan biet rugoe ku, tahan. Hana ureuëng teubiet. Sehingga na ureuëng peugah, rugoe tapeuduek dakwah lawét nyoe, peue tapeuduek dakwah. Abéh péng meucukôp jai perubahan Teungku tan. Makin le dakwah makin bermasalah teutangieng aneuk muda tu. Teutangieng aneuk dara, tangieng masyarakat. Makin le dakwah lam gampông, makin paké ureuëng lam gampông. Makin jiôh Teungku ngon buet taat, makin jiôh deungon buet nyang maksiat. Kon. Karena na dakwah sehingga deuh buet salah. Óh watée ka na dakwah meumeuri treuk, meudeuh treuk, nyoe salah, nyoe salah, nyoe salah, nyoe salah. Lé ureuëng nyang peubuet salah hana pat geuubah kareuna gohlom geutaubat. Meudeuh treuk buet ureuëng peubuet salah. Watée ka na dakwah, ka deuh ureuëng nyang hana seumayang. Ka deuh ureuëng beu-o seumayang, ka deuh ureuëng beu-o jak u seumeujid. Watée ka na dakwah ka geupeugah hanjeuet buka aurat. Padahai meunyoe tangieng lam gampông laén nyang hana dakwah, rab rata-rata kadang ureuëng geubuka aurat. Ureuëng inong geujak-jak bak jalan hana lé ija tôb ulée. Hana jeuet keu minder lé, hana jeuet keu masalah lé. Pakon? Karena memang hana soe peugah, hana soe peuleumah, idang teusalah, idang teuhana salah. Itanyoe tapeuduek dakwah kon keu pakat ubah, Teungku. Maka ilôn sabe lôn peugah. Nyang peurtama lôn peugah, bék lucut até aneuk muda, bék lucut até panitia, bék lucut até ureuëng droeneuh nyang peuduek dakwah. Bék minder geutanyoe. Meunoe mak, na ceurita singkat meunyoe tapeugah panyang. Jameun baroe jih, watée Nabi Allah Ibrahim rhot dalam apui, ipoh lé Namrud. Namrud ka seutreh hana lé jawaban untuk dineuk peutalo Nabi Ibrahim. Akhirnya Namrud diperintahkan teuntara jih, diperintahkan rakyat jih, dihasut rakyat untuk jak peusapat kayée meuleumpah jai, tamon bak lapangan raya, 40 uroe, 40 malam ipeusapat kayée tho neucibayang dubna le kayée. Meugunong kayée. Mungkin meunyoe tatamon meunyoe 40 uroe, 40 malam kan, lewat ubong meulasah, lewat manyang jih, lewat kampung meulasah, lawah lapangan leubeh bak lapangan lampôh meulasah nyan. Nyan dub le kayée. Kana kayée 40 uroe, 40 malam ipeusapat, dudoe ipeuhu apui. Lheueh dipeuhu apui ka lheueh hui tanyong bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, ka ci piléh lé kah? Adakah kah terus berdakwah ataupun droe keuh mundur mantong?" Geupeugah lé Nabi Ibrahim, "Aku tak akan pernah mundur walaupun selangkah. Lôn hana lôn atrét meusijeungkai, meusijeungkai jaroe hana kuatrét. Nyang ata nyoe lôn teutap lôn peugah, Allah teutap Allah. Lôn nyoe adalah Rasulullah. Kebenaran akan selalu saya sampaikan." Dudoe ka gét raya hu apui, Nabi Ibrahim ka diikat, ka pasrah Nabi Ibrahim, geutreun malaikat Jibrail. Geujak tanyong lé malaikat Jibrail bak Nabi Ibrahim, "Nyoe neudeungoe, neudeungoe lôn peugah nyoe, ngat tatu'oh timang-timang teuh, ngat tatu'oh kilik-kilik. Donya cit ka lagée nyoe, kaphé hana jimeudamé ngon geutanyoe. Kaphé nyoe memang beutôi-beutôi neupoh geutanyoe, mandum kaphé sama akai." Yahudi ipoh ureuëng Palestina, euntak ngon uroe nyoe, ureuëng Islam. Awak Kristen, nyan awak nyan ka lheueh dipoh. Borojis, nanggroe Cordova, Spanyol. Itot ureuëng, icancang, igantung. Bahkan na nyang isula udeb-udeb. Euntak ngon uroe nyoe awaknyan meunan akai. Hindu, awaknyan awak Hindu dipoh bansa Rohingya. Buddha, awak Cina, Hindu nyang na di India. Hindu nyang na di India, pemerintah India ipeuteubiet peraturan bebas beragama di nanggroe India kecuali Islam. Nyang hanjeuet udeb di India na ureuëng Islam. Meunyoe irumpok ureuëng Islam nyan dipeuhareuem agama. Di antara agama nyang dipatok saboh donya, nyang peuhareuem Islam dalam nanggroe nyan. Teuh, nanggroe India, nyang keujeuet bék bangga geutanyoe ngon tanonton filem India. Bék bangga geutanyoe ngon takalon artis-artis India. Mereka yang beragama Buddha, mereka setuju untuk menghapus Islam yang ada di India. Nyoe teungku kejadian lawét nyoe, kejadian dalam dua uroe nyoe. Ineuk li agama Islam nyang na di India. Awak Hindu, Hindu India dipoh ureuëng Islam di India. Óh lheueh nyan awak Buddha, Hindu nyang na di Cina. Kiban disiksa masyarakat Muslim nyang na di Uyghur. Nyan ureuëng Islam nyang na, aneuëk-aneuëk dara nyang na di Cina, di nanggroe nyang teungoh ijajah lé Cina uroe nyoe, ubena aneuëk dara dipeurkosa. Watée ka lahé aneuëk, ma dipoh, aneuëk icok keu awaknyan, ipeutamong dalam agama awaknyan. Cukup sadih. Dan awaknyan bersumpah cara berbeda. Nyang ureuëng Islam nyoe teungku dipeuhabéh. Nyang jeuet ipoh ngon péng, ipoh ngon péng. Nyang jeuet ipoh ngon akai, ipoh ngon akai. Teumasok geutanyoe ureuëng Indonesia nyoe ureuëng bangai nyoe. Geutanyoe nyoe bacut-bacut. Ipeulalé deungon media, karena geutanyoe barokon konflik sehingga geutanyoe butuh hiburan. Nanggroe geutanyoe selalu dalam konflik, dari beureuji-beureuji konflik, konflik, konflik. Ureuëng ka bosan deungon konflik, uroe nyoe dipeuduek deungon hiburan. Peugét hotel, peugét wisata, peugét nyoe, peugét jih, ureuëng ipeulalé bacut-bacut, bacut-bacut. Ngon gara-gara ka geuteubiet-teubiet nyan, lam gampông pih ka lagée meunan, ka lagée-lagée nyan, laju péng cubahat ka meulawok-lawok. Iru péng lam gampông ureuëng batat aju-aju até geuh. Ujong-ujong jih kita merasa enggan dengan Islam. Óh watée na ureuëng peugah peraturan Islam, sakét até teungku ureuëng peugah. Na meudeh bék beungéh teungku ureuëng peugah. Masa ureuëng peuleumah adang bak muka geutanyoe? Ureuëng peugah bak na adang bak geutanyoe? Ureuëng peuleumah geutanyoe bajée kuto, tanyoe taneuk jak u keudè. Na bajée teukuto likot han deuh taeu. Na ureuëng sayang keu geutanyoe geupeugah, "Bang, bajée droen kuto." Ka, idroen na adang bak muka neuh. Tanyoe taneuk jak u keudè, ka siap ngon silop. Dudoe na ureuëng peugah na adang bak muka tanyoe. Tabeudôh geutanyoe tak teunak ureuëng peugah adang. Ureuëng nyan biet idong, peurjalanan droe jitutôp, idong untuk dipeugah, geutanyoe nyoe na adang bak muka bék malée geutanyoe. Lagée ureuëng tuwoe geupeuék tumpang honda teuteungoh geujak. Na ureuëng nyang geutem deuh, "Bang, bék ilée neujak, tumpang bang hana meupeue." Na ureuëng teungku geuteunak ureuëng peugah. "Hei, lét ma keuh lé ka peugah-peugah tumpang honda lôn." Nak meutateupeue han tadong teungku, tapupok lé geutanyoe daripada ipupok igob. Sabab tanyoe nyang ngieng. Beungéh geuh. Ah watée na ureuëng peugah tanyoe hana tajak beuet, pép-pép deh. Padahai Allah Taala ka geukirém ureuëng gét keu geutanyoe. Kiban makna ureuëng gét? Haba jih ka gét, keu masalah buet nyoe bék ilée tapike. Takalon ilée haba, beutôi. Cuman geutanyoe hana bisa tateurimong. Inilah tanda orang yang sudah tidak baik lagi dalam dunia. Iman tanyoe, Islam tanyoe ka mulai goyang. Yang namanya kafir teungku sama. Bék tapike na kafé nyang bela geutanyoe mana. Kiban dijajah Islam nyang na di Rohingya. Ureuëng Islam nyoe dikuliti, iték-ték, aneuëk miet ubit-ubit reutak nyan dikontak listrik. Lheueh dipoh ma, dipeurkosa ma, ikoh takue ayah, aneuëk miet nyék-nyék dikontak listrik, itiek dalam paya. Nyoe teungku buet kafé. Kita sudah berada di penghujung zaman. Islam uroe nyoe hana bisa bergerak. Kenapa? Ureuëng Islam uroe nyoe maté sosial. Geutanyoe hana lé sayang antar saudara. Watée na ureuëng peugah gét-gét, geutanyoe juga hana bisa taterima. Maka nibak malam nyoe, nyoe nyang tanyoe peubuet nyoe. Lihatlah pada perjuangan nyang na pada Nabi Allah Ibrahim. Dudoe trok na malaikat Jibril. Geujak tanyong lé Jibril, "Wahai Ibrahim, peue treuk na permintaan bak droe keuh? Na peureulée bantuan?" Geutanyong lé Jibril. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Bak soe peureulée bantu, Jibril? Meunyoe bak droeneuh, lôn hana peureulée, kareuna droeneuh ngon lôn saban." "Kon, kon bak lôn. Apa yang engkau mohonkan, engkau mintakan sama Allah. Allah geujak peugah bak lôn, meunyoe droe keuh keuneuk meulakée, wahai Ibrahim, silahkan meulakée." Geujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim, "Wahai Jibril, pada hari ini, dalam menit ini, dalam detik ini, saya tidak ngomong apa-apa. Lôn hana kupeugah sapeue lé." "Pakon? Pakon hana kapeugah? Adakah engkau telah bosan berdoa sama Allah?" "Tidak," geupeugah lé Nabi Ibrahim. "Antara lôn dengan Allah, tidak ada yang lain. Aku hari ini tahu, aku sangat yakin, Allah sangat tahu apa yang ada dalam hatiku. Aku pasrah. Lôn cukup lôn teupeue peue treuk nyang geuneuk jok lé Allah Taala bak lôn. Aku tidak lagi perlu lagi memohon sama Allah, karena Allah neuteupeue peue treuk nyang na dalam asoe até lôn. Nyoe lagée nyoe teungku tawakal." Nyoe lagée nyoe geupeurunoe cara tawakal. Kiban cara ngat ék tatawakal lagée nyan? Seumbahyang teungku beugét beutôi lé. Seumbahyang bupah. Pakon ilée seumayang nyoe brat that? Kadang galak teuh lé, kadang beu-o teuh lé. Tinggai lé seumayang. Mak, seumbahyang nyoe rayeuk memang. "Innaha lakabiratun illa 'alal khasyin." Seumbahyang rayeuk, nyang hana rayeuk seumayang, artinya nyang ék peubuet, nyang ék jaga seumayang lagée seumbahyang, nyang ék jaga watée seumayang teupat waktu adalah ureuëng nyang yö keu Allah. Nyang keujeuet awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Meunyoe tanyoe hana taturi Allah, euntak ngon maté teuthèe lidah teuh hana agama bak geutanyoe. Nyang keujeuet ilôn hana hireuen lôn. Watée lôn deungoe haba gurée-gurée watée geupeugah-peugah, na ureuëng lam donya nyoe hana seumayang. Pakon hana seumayang? Memang hana agama bak jih. Makon hana agama bak jih, man tatudoh gob ureuëng kafé? Kon. Hana ituri Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Meunyoe tanyoe gohlom taturi Allah, gohlom tatu'oh aturan Allah, nyan euntak ngon singoh hana agama bak geutanyoe. Ureuëng hana seumayang, si ureuëng hana turi Allah. Berarti hana agama bak gobnyan. Meunyoe gobnyan geuturi Allah, na agama langsung Islam. Meunyoe gobnyan Islam, singoh beungoh geuseumayang jih. Até trok watée seumayang geuseumayang, hana geujak meudawa keu geutanyoe. Maka bék dijak cap geutanyoe lé gob, cap keudroe gob. Kareuna ureuëng kheun, hana ka seumayang gob lagée kon ureuëng Islam gob kah. Nyang beungéh. Na ureuëng sakét até geumeupaké ngon ureuëng. Watée tapeugah han ka seumayang keudeh, peue nyang ka duek lam nanggroe Islam kah hana ka seumayang, gét kafé zimmi ka peugah droe keuh. Kafé zimmi kan? Cina meukat di Sigli. Nyan zimmi ya. Jih kafé, tinggai lam nanggroe Islam, hana seumayang. Nyang gampông nyoe peue gampông? Dayah Leupée. Tinggai inoe Dayah Leupée, nan gampông Dayah lom. Na ureuëng hana geuseumayang, nyan hana beda ngon jih nyang kupeugah tanyoe. Islam peue droeneuh seumayang dah. Pane Islam bak droeneuh hana seumayang. Peue ka siap taduek lam nuraka singoh uroe kiamat. Bék ilée siap taduek lam nuraka, meulang kubu teungku hase. Dah hana soe bantu ureuëng hana seumayang. Bék ilée tapeugah geubantu lé ma, geubantu lé yah. Nabi Muhammad hana sé geujok bantuan uroe kiamat ureuëng hana seumayang. Nabi langsong geukheun, teuma taudeb droeneuh. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Man taraka sholata amidan," barangkasoe mantong nyang tinggai seumayang seucara sengaja, "faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn hana lôn tanggong jaweueb, geupeugah lé Rasulullah. Hana geupeuizin bak lôn lé Allah untuk lôn bantu ureuëng nyang hana seumayang. Nyan titik. Hana pat lôn bantu, geupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang tinggai sembahyang secara sengaja. Uroe kiamat, saya melepaskan diri. Saya tak bertanggung jawab. Walaupun ka klik singoh uroe kiamat ka lakée bantu bak lôn, adak hana ka lakée bantu, teutap lôn bantu, geupeugah lé Rasulullah. Tapi Allah han geupeuizin lôn untuk lôn bantu ureuëng hana seumayang. Umat lôn nyang hana seumayang, adak ka den-den kamoe, lakée meu'ah, hai umat meutuwah, lôn hana pat kubantu awak kah singoh. Nyoe teungku Rasulullah ka lheueh geupeugah dalam hadis. Nyan han patéh neubuka kitab neukalon keudroe nyan. Lam kitab Sirajus Salikin na, dalam kitab Ihya Ulumuddin na. Meunyo na kitab Jawoe, neubuka kitab Jawoe, meunyo na kitab Arab, neubuka kitab Arab. Rayeuk teungku bab seumayang. Nabi Ibrahim payah geumeudoa bak Allah. "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina yauma yaqumul hisab. Lam Quran ayat nyan. Doa Nabi Ibrahim geuabadikan lé Allah Taala dalam Al-Quran. Buktinya, salat itu berat. Nabi Ibrahim sendiri geumeudoa bak Allah, "Rabbij'alni muqimas shalah." Meunyo aneuk droen beu-o seumayang, ayat nyan neubaca sigoe. Meunyo lakoe droen beu-o seumayang, ayat nyan neubaca. Pat meutuléh lam Quran, intang teuk neuseutôt keu droen bék bak laba toh. Nyan tapeugah keuneuk baca ayat nyan toh, keuneuk buah, namun neuman di Quran. "Rabbij'alni muqimas shalah." Ya Allah, jadikan daku orang yang menjaga salat. Artinya, neupeujeuet lôn nyoe, ya Allah, ureuëng nyang jaga sembahyang tepat waktu. Nyan doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim lagée nyoe geumeudoa lé Allah, peue lom geutanyoe? "Wa min dzurriyyati," ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng jaga seumayang. "Wa min dzurriyyati," ya Allah, neupeujeuet aneuk keuturonan lôn ureuëng nyang jaga seumbahyang. "Wa taqabbal du'a," ya Allah, neuteurimong, neupeujeuet lôn ureuëng nyang neuteurimong doa, neupeujeuet keuluwarga lôn ureuëng nyang teurimong doa. Tanyoe payah tamohon bak Allah. Beurôh geutanyoe, doa-doa tanyoe beugeuteurimong lé Allah. Dudoe geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, Rabbighfirli, neupeuamphon desya lôn, wa liwalidayya, keupada dua ureuëng syik lôn, wa li jami'il mu'minin, dan keu mandum ureuëng meuiman, yauma yaqumul hisab." Singoh uroe kiamat, ya Allah, bék na nyang neupeudesya. Nabi Ibrahim nyang meudoa keu ureuëng nyang ka maté, peue ipeugah Wahabi bangai? Ibuet Quran tinggai tan. Nyang peugah han trok doa keu ureuëng maté, man kan jiawai jih, kan silap jih. Nyang peugah ahli Quran, até tabeuet geutanyoe, ka salah tanyoe beuet. Nyang keujeuet kon meunan, Teungku, agama nyoe bék tajak pahami lé geutanyoe galak-galak geutanyoe, bék meunan. Geupeugah lé Nabi Ibrahim, "Hari ini aku tidak memohon apapun, aku tidak marah. Lôn yakin Allah tahu apa yang akan geuberikan kepada lôn. Jibril, lôn ka siap." Nasihat icok Nabi Ibrahim, itiek lam apui lé Namrud watée ka hu apui, ubé raya. Raya that-that hu apui tikhan langét, ipeugandong Nabi Ibrahim rhot lam apui. Nyang lôn keuneuk peugah, Nabi Ibrahim memang ka rhot lam apui, tanyoe tateupeue seujarahnya. Allah Taala juga ka lheueh geupeuhareuem apui untuk ipajoh Nabi Ibrahim. Sampai neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Kuni bardan li Ibrahima." "Kuni nara bardan li Ibrahim, bardatan li Ibrahima." Hai apui, kupeugah bak kah, bék kapajoh Ibrahim, bék ilée kapajoh kulét, meusiôn bulée bék kapajoh. Gét, ya Allah. Nyang keujeuet apui hu ju keudroe, Nabi Ibrahim hana tutong. Nyang taneuk peugah, na tulo. Tulo, tulo lagée tulo bak geutanyoe nyang duek-duek, nyang pajoh-pajoh padé, nyan keuh nyang tulo. Ada sekumpulan, segerombolan burung pipit. Ubé na tulo, nyoe ubé-bé noe teungku tulo. Hana rayeuk-rayeuk. Lagée tulo tanyoe cit. Nyoe bé badan, nyoe bé babah. Babah nyoe ubé silang nyoe. Nyoe ét bae. Dubna ie nyang babah tulo, sa meu ubé sineuk ie ujeuen tan. Saboh titék nyang na bak babah tulo. Ibeudôh tulo saboh rombongan. Dihôi rakan-rakan droe nyang sabe-sabe tulo. Ubé na tulo nyang na dalam nanggroe nyan dipeusapat droe, dipeusaboh droe sabe-sabe tulo. Aneuk nyang ka jeuet ipo iba. Ubé na keuluwarga-keuluwarga awaknyan nyang ateueh nama rakyat tulo, nyang ateueh nama binatang nyang geukheun jih nyan tayur saghir, burung keucil ataupun burung pipit. Aneuk nyang ka jeuet ipo nyang ka glah droe ngon ma, itreun dalam kulam, itreun dalam paya, icok ié deungon babah, itreun seureuntak dalam krueng, itreun seureuntak dalam ié, icok ié saboh babah, ikabom deungon babah, ipeuék ié u langét, watée ka timang ngon apui idong toe that hanjeuet. Idong éh pat di langét, dihah babah seucara seureuntak, irudah ié nyang na lam babah ngat rhot ateueh apui. Cukup le tulo korban watée nyan. Bak salah peue, bak salah deueng, bak salah kuta, kareuna bak ramé-ramé, bak mupok-pok, rhot lam apui teungku maté dum tulo. Teutapi dia tak menyerah. Lheueh itiek ié saboh babah, iriwang lam ié, iriwang lam paya, ijak cok ié lom, ijak siram apui. Saboh gerombolan rhot makhluk keucil. Deuh. Cangguek. Cangguek iteubiet rata lungkiek, ijak cok ié lam paya nyan cit. Igrob bacut-bacut, dubna iplueng cangguek, ureueng keu lagée cangguek bak geutanyoe. Pane na cangguek ipe lagée peusawat. Lagée cangguek lah, na mantong cangguek. Icén bacut-bacut. Watée ka jiôh, meunyo idong toe masak. Inoe idong, éh pat bak teungoh blang jéh apui. Meunyo ijak toe seuuem that, ijak ubé jeuet idong, ipruh ié lam apui, ikeue teungku rhot. Dubna dam tiga nafah cangguek kon ék nan meunyo ék ipe. Hana meurhot pih lam apui, teutapi iriwang cangguek teungku ijak cok lom ié, ijak siram lom. Nyang gura teungku ticak. Ibeudôh ticak, ipeusapat ngon nyang tulo ka iseumiram, cangguek ka imulai rudah ié babah ngat leuen apui. Ibeudôh ticak, ipeusapat tuco-tuco nyang hana imé nyang keuboh. Ijak ejek tulo di ejek cangguek. Ikheun lé ticak, "Hai tulo, hai cangguek, bék bangai kah, ka lheueh droe keuh. Ubena kah, ubena apui." Nyan meunyo modern-modern kah siram nyan, lutho kulam-kulam, ié laôt ka angkot han leuen nyan apui bék bangai. Kan ka piôh keudeh. Iseuôt lé tulo, iseuôt lé ticak. "Ticak, kamoe hana saban ngon kah. Lebih baik kami berjuang daripada kami menjadi pecundang lagée awak kah. Kah han katem bantu Nabi Ibrahim bék kajak tham kamoe. Kah han katem peubuet ikah bék kajak tham gob. Lôn apapun cerita jih, adak maté kuroe nyoe patah sayeuep." Ikheun lé cangguek, "Adak patah pha kuroe nyoe teupluek rueng ku. Meugila-gila. Lôn teutap kusiram apui nyan, leuen ngon hana leuen hana urusan lôn. Tugaih lôn siram." Ikheun lé tulo, "Hai ticak, beukateupeue ikah beuh, singoh uroe kiamat tanyoe geusidang lé Allah. Lôn makhluk Allah, kah makhluk Allah. Wa inna ilaina turja'un, mandum tanyoe tawoe bak Allah. Uroe kiamat Allah Taala akan geubuka persidangan. Apa yang akan kalian jawab di saat geuteumanyong lé Allah? Uroe nyoe keujadian Nabi Allah, Nabi Ibrahim, Khalilullah na dalam apui. Meunyoe geutanyong bak kah singoh peue ka jaweueb?" Ibalek tanyong lé ticak, "Meunyoe geutanyong bak kah peue ka jaweueb, lôn akan kujaweueb nyang kupeubuet uroe nyoe. Ya Allah, ka lheueh kamoe cuba sabe keudroe-droe kamoe. Meunurot kamoe makhluk Droen nyang leumoh. Ka lheueh kamoe jak cok ié dalam paya, kamoe jak siram apui nyang ubé raya. Apalah daya hendak dikata, ya Allah. Kami terlalu kecil, mulut kami terlalu kecil. Air yang ada dalam mulut kami selalu sedikit. Tetapi, ya Allah, bék neupeusalah kamoe. Ubena keumampuan kamoe ka lheueh meusiram apui. Kamoe ka lheueh meubela Nabi Ibrahim. Tapi sayang, ya Allah, api terlalu kuat, kami terlalu lemah. Neupeumeu'ah kamoe, ya Allah. Ilôn singoh beuhareuem ku," ikheun lé tulo. "Óh watée geusidang lé Allah, kuteupeue peugah, aneuëk-aneuëk tuco-tuco ku malaikat hana salah geutuléh. Dum aneuëk lôn rhot dalam apui. Teutapi aneuëk lôn hana peureunah meunyeurah, teutap ipe jak siram ié. Walaupun hana leuet, lôn ka lheueh kupeubuet kutulông Nabi Ibrahim. Ikah peue ka jaweueb?" Kareuna ticak hana iteupeue jaweueb, ipeusahong. Ijak ramé-ramé, ijak dong jiôh ngon apui, ijak pruh apui. Ngat raya hu, kon ipeuleuet, hai pruh. Ikheun lé cangguek, "Yeh, pakon ka pruh? Ka pike kah meutamah raya hu ngon nafah kah, ka cilhoh droe keu ilée." Ikheun lé ticak, "Hana urusan kah ngon lôn. Pokok jih lôn hana kujak bangai droe ku lagée awak kah. Meunyoe ubé nan raya apui, peue tajak siram nyoe ubé-ubé geutanyoe, hana masa tanyoe rayeuk tuwah. Man ka pruh ikah hana meutamah raya hu." Ticak teutap lagée droe, ipeukat ngon-ngon dipruh apui ngat meutamah raya, padahai hana meuubah, apui lagée thot keudroe hu. Maka nibak malam nyoe, kiban keusimpulan daripada ceurita nyan? Lebih baik kita berbuat sesuatu menyelamatkan agama Allah, walaupun tanyoe han taubah kebijakan. Nyang penting peubuet ilée, bacut-bacut. Meunyoe dubnoe kompak, dubnoe ramé teuk. Droeneuh mak, neuh mé, aneuk-aneuk dara neuh nyang ka dara-dara, nyang ka gadéh-gadéh. Nyoe lagée ramé neuh malam nyoe neujak beuet. Meusidroe bék tinggai ateueh uroe beuet. Keubah buet laén beudôh jak beuet. Ék-ék ubah gampông nyoe ngat göt. Ngon gara-gara tanyoe tajak beuet na 20, 50, 70, 100 teuk. Han, Teungku, kejahatan lebih kuat. Tetapi jangan kita terjebak dengan kejahatan. Bék bergabung dengan kejahatan. Meunan cit awak droe nyang muda-muda. Ék kaya aneuk yatim ngon gara-gara tajok péng lé 50 ribée. Hana kaya awaknyan ngon péng 50 ribée. Tetapi kita telah berbuat untuk membela umat Nabi Muhammad. Ék noe mantong deuh. Lebih baik kita menjadi burung pipit pada hari ini. Telah berjuang menyelamatkan nyang geupeurintah lé Allah, daripada geutanyoe tapeugah droe teuh ureuëng hebat, geutanyoe ureuëng meupangkat, reman geutanyoe dalam dunia nyoe, seolah-olah donya nyoe teumpat geutanyoe, seolah-olah gampông nyoe tanyoe pôi, sabab tanyoe le that péng sajan teuh. Meunyoe tapeubandeng lam gampông tanyoe paleng le péng, tetapi tanyoe hana berbuat kebaikan apapun. Keupeue geutanyoe hebat that jeuet keu ureuëng kaya, tanyoe jeuet keu peujabat? Watée uroe kiamat geusidang lé Allah, saboh banja ngon ticak, ilôn han kutem jipo. Leubeh gét lôn uroe nyoe jeuet keu ticak daripada kupeugah droe keu ureuëng hebat. Uroe kiamat lôn watée geusidang lé Allah Taala sama dengan pengkhianat, yaitu keulompok cicak nyang tukang ilanya Nabi Ibrahim. Nyang peunteng peubuet, hana ubah tan keudeh. Nyang geuyue bak geutanyoe peubuet, nyang tukang ubah Allah Taala. Makanya jangan pernah mundur. Bék tabeurhenti teungku bak buet nyoe. Bak buet gét, beudôh tanyoe nyang na dua teubeudôh jak jamaah, na peuet beudôh peudeh beuet, na limong na 10, peusapat péng, peubuet keubaikan nyang memang keubaikan nyan dalam agama. Ék-ék taubah keubijakan dunia lé geutanyoe ngon péng beuh, ngon keukuatan tanyoe bacut, tidak akan pernah bisa. Tetapi Allah Taala bisa merubahnya. Cuman nyang tugaih geutanyoe bék tatarget meuubah. Meunyoe teukeudi tatarget meuubah nyoe keucewa teuh. Nyoe lé tapeuduek dakwah malam nyoe kan? Meuseu seupôt singoh ureuëng seumayang Maghrib teutap tujoh droe. Nyan glak laju. Hana yub. Hék teutap peugét mulod, hék ilôn, ilôn pih hék ubak kupeugah. Meuseu teukeudi kuteupeue ilôn singoh, seupôt singoh hana meutamah ureuëng seumayang Maghrib jamaah. Nyan keucewa lôn nunggu. Meunyoe memang ilôn lôn anggap untuk lôn ubah, tapi kon tugas lôn menyampaikan, hanya Allah yang merubahnya. Maka nibak malam nyoe, mari lé geutanyoe berbuat sesuatu yang bermanfaat untuk agama. Óh watée na bermanfaat untuk agama, tanyoe hana geupeurugoe lé Allah. Masalah hana meuubah keubijakan, itu bukan urusan kita. Tugas geutanyoe menyampaikan, tugas geutanyoe adalah membela yang namanya kebenaran. Bék roh tanyoe jeuet keu golongan ticak, buet dan tapeubuet, bahkan tapeusalah buet gob lom. Gadoh tapeusalah-salah haba ureuëng beutôi. Óh watée na ureuëng peugah ata beutôi, tapeugét udub lé geutanyoe, tapeugét nyang kon-kon lé geutanyoe. Gadoh tapeugah ata nyan hana peureulée. Peue tajak peugah nyan, peue tajak beuet. Pat gét ureuëng ngon gara-gara beuet. Pane na meunoe, pane na meudeh. Bék lagée nyoe teungku tutoe. Nyan ticak. Dan meunan cit tanyoe ureuëng peubuet-peubuet nyang lagée tulô. Meunyo na ureuëng nyang lagée ticak, nyan bék peureumeun bak meunan ju keudeh. Meunyo na ureuëng tapakat bak buet gét han geutem jak kan, nyan keulompok ticak, sunat poh malam Jumat. Tapi bék tapoh bak meunan keudeh. Nyang geupoh ticak. Pakon geupoh ticak? Ticak le that gét meukhianat. Diilanya Nabi Ibrahim, buet jih. Nyang peugah Nabi Zakaria musöm lam bak kayée, ticak. Nyang musu raya-raya watée Nabi Muhammad geumusöm ngon Abu Bakar lam guha, ticak. Mirah pati ka ipeugét umpung. Lé tarum ka iali tapak. Lé rambideuen ka ipeugét umpung bak binéh, bak kukheun bak babah guha. Ticak iwét-wét bak bintéh guha. Isurak ubé-bé raya. Ikeue kaphé-kaphé peureuté Abu Lahab. Geulantoe ipeugah Nabi Muhammad geumusöm di dalam guha. Nyoe ban teungku brok akai ticak. Nyan keuh jeuet ticak nyan malam Jumat, sunat poh. Ataupun bak watée-watée laén nyang geubri pahala, poh malam Jumat. Nyan meunyo tapoh ticak malam Jumat, meunyo teukeudi maté di, geutamah keubaikan 10 boh. Geuli keujahatan 10 boh. Keujahatan syik, geutamah keubaikan di Allah Taala 10 boh, geukureueng keujahatan tanyoe 10 boh. Ngon sabab tapoh ticak. Meunyo kira-kira hai jak beuet malam Jumat, mita karet busu-busu ticak mita. Na cara untuk tatamah pahala geutanyoe. Barô geubri pahala peumaté sigoe poh. Nyang keujeuet jareueng ticak maté sigoe poh. Biasa teuteupôh putôh iku ilée kan. Nyan hana sie na. Beumaté sigoe poh. Ticak makhluk yang berkhianat terhadap kebaikan. Tanyoe bék rôh dalam golongan ticak. Nauzubillah, summa nauzubillah. Nyoe mak, ha, ipeugah lé adék bunoe poh 12, nyoe ka poh 12 lewat 15. Hana kupatéh jih that sabab aneuk miet, kupatéh droe that pih hana, ilôn kupatéh droe ku. Bak malam nyoe tapadai 'oh noe, wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna minat tawwabin, wa ja'alna minal mutatahhirin, wa ja'alna min ibadika shalihin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'un alim, wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah sedekah nyang kana 803.